le kipana akim thei poi. Pakai hung lengin o, ni loupi lhunsa in, genthei jate leiset gimna dalha lou. O Eden thanom a chun neipui in lang, lunghel a khenpi sa ho toh kileng khom le, ka kipanau kim in vahchoi tauvinge, leiset hi ngai tapouvinge, na gam a chun. Na dinga thoten chu gam chu akinepi. Lei kipana adiva pah thei lou. Zion mipi ho le lungsetna Lal mel chu, ni loupi hung kilang ding chu ave chim poi. O Eden thanom a chun neipui in lang, lunghel a khenpi sa ho toh kileng khom le, ka kipanau kim in vahchoi tauvinge, leiset hi ngai tapouvinge, na gam a chun. Leilung don lungjin hesohna jouse noiya, tahsan hon kipa la sa jing uve. Adiuvin khovah hen Salem thanom a chun, na puikhomna ding ni ngai jin agal don uve. O Eden thanom a chun neipui in lang, lunghel a khenpi sa ho toh kileng khom le, ka kipanau kim in vahchoi tauvinge, leiset hi ngai tapouvinge, na gam a chun. Jongle Pathen thilbol nei tah in, jongle tunin ama ngailutna jal in, Church Committee members le, u le nao, u le cha, u le be, u le jun club ho, ngailutna jal in, kisung to mun chan a hin lamto dingin na ki um in. Pathen in nao jong dimset a nahin pui uva. Mite jong chimun a kimuto thei koi nau chunga. Tuhin, Pathen a kipa thuseina le in lam jot kit diu ahi tah jeh in, houbung chairman in Pathen henga taona iman ding cheu ding le, bana, na bai pun. In lam jot kit ding. Tua hi, ipi jongle lungmong sel in kijoh nung tin, ani khat chan in, in lam keng a Bible na taona jong amang hi, hoitah in lungmong sel kijoh nung tin, masa in, naote ho jong sena in lungmong sel in, Pathen in um ding tin, hichan a Pathen nahin pui uva ikimuto nau kipa thu sei na, taona mang ute. O loupi pen, Pakai hatchungnung Pathen. Tunin ka ngailut tah mai ka nu, ka sah tah mai, leiset tahsa thina. Guwahati muna anto tah jeh in, cha le naote le insung mite, atute, achate, adin. Ka pao toh. O Pakai Pathen, hung kalson nau sun le jan, nilhah jingkah a hung kalson nau. Lamkah tuikah boina hahsat thilse thil phalou toh louva, tunia kachen nau Manipur gam adeh in, hiche khopi Songdo muna M Songgel houbung lamkai te jouse le haosa upa ho hen lang, nunga gollhang khangthah le insung mite ho toh, hiche lungdamsa hijongle, lhagao le tahsa ikiloikhomna lungmon kan thei, kakilungmon theina diuva, Pakai kavaikon nauva tuni hin chulai mun le mol Songdo muna hi kimuto thei a neikoi tah jeh in Pakai Pathen, nang loupi tah kathangvah ahi. Sun le jan a hin puiya mitlhi lon le kap le mao puma, kanu lungdamsa in kilhonpi ho jong boina hahsat atoh louva, atounau gari cheh nang phatthei neiboh peh uva, hiche lai mun ahung lhun thei tah jeh uva nang loupi kathangvah ahi. Ngailutna jal a M Songgel khosung le veng sunga kona, nu le pa, pi le pu, hing le kom, houbung lamkai ho toh kahung kalson nauva, Pakai hiche lai muna kilamdoh thei a neikoi tah jeh in jong nang loupi kathangvah ahi. O hatchungnung Pathen, tua kona hi kamalam jon uva kachen nau khopi mun, ka in mun u Songgel jona kachena diuva, hingjing Pathen, na lhagao neikilhonpi un lang, lamkah tuikah boina hahsat atoh louva, hiche kanu lungdamsa hi kilom tah a namin loupina dinga kavailhun theina diuva, na lhagao neilamkai dinga nang katao ahi. Hichan a eipui pau Pathen nang thangvah, kimuto thei koi pau Pathen nang thangvah, kamalam uva kakalson na diuva nang kilhonpina le nang umpina ngaicha, kei la damsel a khosung mi le houbung mite toh kivailhun thei a jing nikho program chan ho jong na phatthei bohna neilhoncha. Tun chan a eipui pau Pathen, kimuto thei koi pau Pathen nang thangvah. Hatchungnung thisan mantam tah le pau. kipanau kim in vahchoi tauvinge, leiset hi ngai tapouvinge, na gam a chun. Na dinga thoten chu gam chu akinepi. Lei kipana adiuva pah theilou. Zion mipi ho le lungsetna lalmel chu, ni loupi hung kilang ding chu, Vahchoi tauvinge, leiset hi ngai tapouvinge, Leilung don lungsin hesohna jouse noiya, tahsan hon kipa la sa jing uve. Adiuvin khovah hen Salem lhadom a chun, na puikhomna ding. Kipanau kim in vahchoi tauvinge, leiset hi ngai tapouvinge, na gam a chun. Ka chibai jot in, tuin in mun ahung lhun peh kilhonin, khosung mi le houbung mite jousen ama i ngailutnau, janau, vetsahna in touna mun sena ding utin, chulai mun a hin koipi uvin tin, vailhun taona hi Upa Lunkhomang in vailhun taona eimanpi uvin tin, chujou teng le kong hi insunga polut le hichu vailhunna a hung thot ding ahi. Tuin mipi ho jouse touna thei chet a kou utin. Sophat a, U Ngaipha lungdamsa le a insung mite, ahilou le ahung kilhonpi ho jouse, Hunpui lhung Pa Pathen, amasatah in thangvahna ipe in ahi. Tuni vai a kipatna mi tamtah in hiva hi ana kingah ahitan. Pathen vahchoi la kisan in um keiya, Pathen thu le la jong houlim ho kibol a, ana kikimang ahi. Alom lheh jengin, Pathen lhagao in eiumpi uve ti kahen, thusei la sa nom in, tengle nangho jong lungdam sapu kilhonpi ho jong Guwahati a kona Lamka Tuikah boina imacha umlouva, Pathen puina jal a nahung lhun thei jal uvin, avel in Pa Pathen thangvahna kapen, Pathen koma kipa thuseina le imuban ho khut a kivopsahna. O ngailutna le lungsetna dim ka Pau Pathen, Pakai, namite taona amo a koilou, sanga phattheiboh ji, guilhunsah ji, subulhit ji ka Pathen u nahi ti kahet jeh un kakipah uvin, nakoma kipa thu seiyin namin kahin thangvah u ahi. Kangaitah u, ka U Ngaipha in Pakai hetphah lou le ginchat phah lou tah in eina dalhah nau chunga, gamla tah a kona eina dalhah u hijongle nangman nahin kilhonpi a damsel a, lamkal tui na kah a, setna thei, boina thei, thina thei, limna thei tamtah um lah a, gitlouna le setna lah a kona nangma hoidamna toh damsel a in nahin puilhung jeh in le, akilhonpi uva, jan hun te ho jong boina umlouva, jing khovah pha mu thei din, nangma umpina, nangma kaihoina ngaichan, namin thangvah toh thua, neipuinau le kachung uva naphatna jouse jeh a kipa thu hin seiya, eihuhhing ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Hun tamna iman jou tauvin, tuhin along hi insung langa donglou lou tin, chule mipi ho jouse hung insung, mipi ho jouse insung miten nu vailhunna cha abol uvin, hiche don khom soh kei diuvin insung miten langa kona ni. jeng jongle, nisa hoi lai hijongle, meibu kai lai hijongle, niseh a kalhonpi ding Jesu bou kadei. Jesu bou kadei pen hi kagol ding, hinna lampi thim jongle eihil ding. Galten kana hem ning vai jing jongle, kachang a kadim jou lou ding ken kakihet e. Jesu bou kadei chungnung pen, ipi chan hijeng jongle, nisa hoi lai hijongle, meibu kai lai hijongle, niseh a kalhonpi ding Jesu bou kadei. Jesu bou kadei pen hi kagol ding. Koimacha seise lou. Koimacha aseiset kaja kapon, einu vai kholai leng hat pen kahi mai thei. Amo nuisat jui tai. Hichun tuni hin ikhosung uva nupi lah a Pathen thu a jong akhamkham a hattah a pang chule tahsa lam a jong achate ho semdoh jou kei kiti hi mi kikhah na hi. Nu Ngaipha le Pa Limso hi example hoitah khat in ikhosung uva hin aum lhon e. Hihi themcha khat kaseidoh nom in, kei jong tahsa lam a kapa le kanu tobang a kana gel minu mipa ahi. Hichun tuni hin apeh ding jong kadei pon, hijongle aphatna hi kasei, kagel cheng thei poi. Koimacha aseiset ni kaja khapon, koimacha hi amuset kahe khapon, Christian dihtah hiding in kamu. Apengthah hiding in katahsan. Hichun tunia hung jouse nute ho jouse, kasibai le chapa ko le chanu khat nei. Birth control bol lou beh nu le birth control bol lou beh mipa hi ni. Amani hi Pathen dei banga chapang ho semdoh ahi dan hi kamu nai le, ibonchakei uva birth control kibol dai lou jousen, inu le ipa u hi vet jui thei ahi ti kasei nom ahi. Aneo lai u chu nagenthei dan u, vanin kingam jongle, tua hi otchan um dan u hi Pathen atahsan jeh lhonin, tuhin ikhosung uva dingin munpi um pentah, tahsa langa jong, lhagao thu langa jong, munpi um pen khat in kamu nai le, inom kasa in, ngai um kasa in. Nu Ngaipha hi amin toh kitoh in, mi pha mong mong ahi. Eiho nute ho jousen jong amaho khoni hi jui ding u. Phatna hi ama dinga akijepna le ama dinga ponsil tobang a nei ahi jeh in, themkhat kalungthim a mang thei hina le kahung ding ahin, Pakai Pathen in adalhah atu achate ho hi kave nei le, mi lolhing tah, minu lolhing pen tah hiding in katahsan ahi. Hichun tunin kasei them pon, hijongle a insunga a missionary field a natong in kamu in, achate hoitah a Pathen thu langa khoukhah a officer su momo a officer su asemdoh kiti hi Songgel kholai ahin ama hi, tuna ijat nu hi akhatna hiding in kamu in. A missionary field a natong a tua jong, atahtah a mission field a missionary achop kha ding. Kipa them kasa le jing in ahile ka it jeh chun, tamsei tapong katin, Pakai Pathen in adalhah atute achate ho jouse chule amoute ho jouse bonchan phatthei boh in tin ama jong, hitobanga vetjui thei nu hi, nahi, minu mipa jousen copy che le kadei a kahung ding ahi bouve, kakipah e, chan chu chan. Nunglam ngai talouvin, kipa chi masaten. Lui gal gam nom a ingah uvin. Tonsot nopna chu. Kale lungsetna gam. Vetan Pakai kalen. Nao lungsetna gam hi, gam thi gam thei ahi. Thina hin gol eiphan jiuve. Na gam lhun masang sen. Kale lungsetna gam. Kale lungsetna gam. Vetan Pakai kalen, nao lungsetna gam hi. Gam thi gam thei ahi. Thina hin gol eiphan jiuve. Na gam lhun masang sen. Kale lungsetna gam. Lal Emmanuel khopi nom Zion a chun. Khenna hi um talou. Chua genthei chate jouse. Kimuto kangah lai. Kale lungsetna gam. Chomcha Pathen vangboh ichan nau loupi tah a kamudoh, kilhamon tonan kahin simdoh nomin. Amasapen kei hi mi neo jong kahi, mi macha jong kahi pon, mi hetlou diu ahi. Kahoulim masangin kei hung kiphongdoh in, hiche pau koi ja ta, thusei pau koi ham ta na kidoh doh sangin kei hung kiphongdoh masang tin. Kei Gangchup Songlung haosapu kahi. Kakho mei ho, melmaten eihalpi uva, Pathen lungsetna in hitia hiche M Songgel khopi a hi, Iti chan gei ka um diam vang ka hepon, tua hilai muna um kahi. Tunia i vangphatnau lentah chu Pakai Christa tahsan a athina pa hi i vangphatnau number one a kasim nom ahi. Ajeh chu Christa tahsan a thi ho chu thoudoh kit ahi, hallelujah, Pathen thangvah in um ding ahi. Ahi, ama thi ahipon, a imu ahi, Christa loupi tah a vanlaijol a rapture itiuvin, amithengte longkhom dinga hung kilah teng le, amate ana dam lai chang ibonchauva Paul asei banga loupi tah a van vova i kikhel uva, thoukhom ding ihi jiuvin, a imu ahin athi ahipoi, Pathen thangvah in um ding ahi. I vangphatnau lenpen tah number one ahi. Ani channa, tulai thi dan i vet a le, hilai insung, i nu, i pi, i u nu, thi dan hi, thi hampha tah ahi. Ajeh chu, mi tuia thi, alung kimu lou. Melse tah tah, meiya thi, thela thi, hema thi, vet ngam hoi jong hilou a. Thi dan chom chom a melse tah thi um in, loi khat jong chu alung jong kimu lou a. Alung khel a ipam khat avui mai mai u. Hitobang thi um in, thise tamtah um in, loi khat loi chu le, achate anaote nong ne nu, ava ding ave ding um talou. Hitobanga chu lengvai tah a, anu in, apa ham in, adalhah chapang, anu athi jou teng le, apa athi jou teng le, anu ham apa ham chu thanei a genthei tah a chapang nong nai, kivah tampi aum kit in, meithai jaga aum kit in. Hitobang thi dan jat chom chom lah a tuni, i nu, i pi, i u nu, an nei nu athi hi, chate, insunga chate naote ho jong, insung ding mai mai ahilou a, i khosung ding mai mai ahilou a, i namsung ding a jong son um thei tah a, Pathen hichan chan a hedoh sang, Pathen in thangvah in um ding tahen. Lungmon um tah ahi, thamon um tah ahi. Insung dinmun i vet jongle, thomhaona ding imacha umpoi, leilam thil a. Hiche i vangphatnau lentah in kamun ahi. Chujongle hijeh chun lungmong tah a ama, kum 80 lam hing kiti chu, nute a dinga damsot lou ahitai. Hijeh chun tunia angai bichang insung mite seh hilou a, khomite mun chom chom a u le naote hon Pathen thu le la toh, Pathen vahchoi puma loupi tah lungmong tah a ivui thei diu jong hi, hiche seh seh jong aman sim jou lou, mi tamtah chan thei lou, phatthei nei chan nau ahi jeh in Pathen kathangvah in. Kipa um lheh jeng e. Hijeh chun Pathen phatna ho hi isim teng le, thi ni jong hi kipa ni loupi tah ana hi thei. Hijeh chun nu, adam nalai chang insung mite, an neipa, ka u ahin, chule chate naote ho, angai le chang ho, tuni hi kap pou tin, duhemna nei pou tin, Pathen thangvah puma loupi tah a Pakai mina lungmong tah a Pathen lhajao toh ivui diu pa hi, Pathen ithangvah jo diu, Pathen a kipa thu isei jo diu hi, batna inei dan uvin kagel le kamu ahi. Hijeh chun Pathen thangvah um kasan, lungmon um kasa lheh jeng in ahi. Hiche thina pa hi, mi jouse, hitobanga lungmong tah a kivui um theilou, kum lhingsetna thi um theilou, mi thi dan chom chom ivet a le, tuna thi inu, ipiu, i u hi, thi lah jong thi vangphat a thi ahi. Chule insung jong ama thi in achate vahlou khoilou ding, khuti ding, khuti ding, an neipa jong ji thah hin nei le achate lengvai in ding ti ding imacha umlou hi. Hiti ho jouse chu ivet a le, Pathen lungsetna le loupina kidang tah a hiche insunga ana kiphong jing e. Ti hi, tilkhouna thudol a kaga sei nom ahi. Chomcha kasei khel lam le, Pathen le mipi insung mite nei ngailung un lang, Pathen phatna ho, tuni kani lunghem nikho hijongle, Pathen phatna isimdoh teng le, eiho hi, kan neipi khun, amobile a khun, Ka in u kigo lha masang, nom a ka chen lai ho, ana la ho ave in, amitlhi sohpi pi jin, alhasetna thu asei jin. Lhasetna ding kihol hol in, Pathen phatna joh sim joh ding ahi. In in u kihal jong in kho Pathen i koina lai hin, i kilom kit theina lai hin. Hiti lang joh chu kitilkhou le kati. Hia chu min Pathen thilbol theina hin puia, M. Songel khopi len ta, ei khosang a hung len jo, lai mun a i koi jong hi, Pathen phatna ahi. Review i lai a, hou ta lang ho, lai a in kate ho, church koma um ho koma ho. Eiho in sanga thupi jo min Pathen hi bang, building thupi ta i koi uva. Galjam ti banga chu gamla a, gilkel dangdah so a kim jong hilou, gol dai nisa kitho jong hilou. In mun nom tah tah in sah uva, to ding tham ding um talou na jong neh le don sil le chen bulhingset na, Pathen housetna i vah nau hi. Pathen phatna joh hi sim ding, kipa thu sei jo ding, thangvah jo ding ahi kati hi. Eiho in lhaset setna ding bou kihol uvin, kakana ding, lainatna ding, i sei u i kihol uvin. Pathen phatna joh hi sim jo ding ahi ti hi kasei nom pi ahi. Hia chu, tunia jong hi, ipi uvin u i uvin, i dalhah nau chunga insung mite anga i tohung khom jouse, Pathen phatna, Pathen phattheina ho sim u hitin, mi ahina jong kivui thei louva, gam a la thi kam a, hitabanga chu um loi hin, tuna, mun chom a kathi ta jongle, dam, hilai a in mun a hung kipui luna, alung namsa loupi tah, Pakai lhacha ho lamkaina, phatthei a umna ho jong hi, Pathen phatna loupi tah ahi chun, Pathen thangvah tin kipah tah in, lungdam sel in lungmong tah in, vui u hite ti, keima mimol tah jong lang, kitilkhouna thudol, lhamonna thudol a, kahin sei, Pathen in ama le ama lungmon lhamonna, kipana nei joh cheh thei ding, phatthei bohpi tahen kakipah e. Ken jong phat chomcha hin mang kating. Amasapen in, tunia hung kalkhom, hung kalsong khom, kathi niu kaman niu a, hung lainatpi uva, hung lunghempi ho jouse, Bulchung insung kiloikhomna lamkai khat kahi toh kilhon in, nabonchauvin demna kahin nei in ahi. Tuni nikho hin, i ngai tau, i tau, i nu uvin, ina dalhau vin, chuna hin kagel le, langkhat a kagel le chun, athom hao mama in, ahin ama hi minu lolhing ahin, cha le nao, hung khopset nei a, hinkho lhingset a, hinkho man a, Pathen in athina dinga agonpeh nikhote ho mang thei a i um jeh uvin amasapen Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le, Bulchung insung kiloikhom hin, kiloikhomna neocha hijongle, tohgon akisem dungjuiyin, insunga mipa Valimso hi BIK Bulchung insung kiloikhom a dinga advisor khat ahin, chuteng le Akhanghoi Laise Bulchung insung a dingin pan nalai in. Ama panlah theina hi nungai pha in, anu, atosot a, touna hihen lang, gena hihen lang, elon neh le chah hihen lang, ipi jongle aman ana limbol a, hiche jeh a hi, Bulchung insung kiloikhom hi phatecha a kalsong thei kahin. Hijeh chun ama ka itnau le ama ka janau chuteng le ka homthonau vetsahna in Bulchung insung thakhel in konkhuna hin nei inge kati, chan chu tan kit kit e. Kei jong phat chomcha khat beh, Pastor Changsum in, chang khat beh, chang ni beh ati bangin, maipha chungchang hin kanu toh kijol in. Kajol, kajol kiti lhon tu hin, min paona khat na, najol chauva, saphu kalut na ati lhon ba amani hi, saphu ko sanga ling jo jo alut lhon tan. Tu chung hi, maipha chungchang, chuteng tale Ngamthang pa, Ngamthang nu kana tin, amin jong kana kou hih in. Kagel le, tukal a hapta thum vel a tan chong jal khun kanga na. Khatvei nin toh, laiya taona kaga nei. Hiche kabol thei jeh a tin, tunia hi ipi jongle, kam khat beh sei nge tin ka hung, Hahsatna jat chom tah khat kahung pam chen kahile. Kamoute, katute ho jah a changchim ponon peh u katin. Tuni hin, Corinth lam ivetna hile, thina a kona thokit ding hi, Christian te hive, mi vangpha hive ti hi. Athi masa hi, ithi masang seh hi van kot kihong lou ding ahin. Tuni hin, ngamthangna dingin, ingai jing u, inga jing u van khopi chu ana um tan. Thokitna a pat a thokit dinga che ana hitai ti hi. Insung mite ho, tute chate ho, ngamthangpa kasopipan, ngaiton. Tuna hi eini hi, ipi kisei le nom le da le, pagong ilhon tai. Kagel gel le, mi achang khalou lai ho hin, pagong kiti meithai kiti hi nu le pa le. Achanga hung teng tah le gul chu lou gul gu ahe khapoi ati tabang. Ana kihin sun le jan in ilunggel a. Ijal hun chunga ilunggel a um jing jing in. Lungdih malih kitho in hitabang lungthim chu nei tan. Ngamthangpa jong tuna kal ve khat. Bel khat ahin mu ahitai. Hijeh chun ngaipha hile, ngamthangnu hile, Pathen jal in gamnom alhung tai, ti pa chu gel u te. Eiho khosunga hin kagel, kagel le. Kithum oi pen, kithunun pen, ngamthangnu le pa hi ahi. Kei le ngamthangpa houlim kangai lhon gol le pai kapol nom lhon e. Lai khun kakisuto jeh uva ahile, hugu ati le, salui ana kihoulim vo, ati, ana sei lele nahi. Hiti hin ahin tun vang, in maiya toh ding lhon jong hi avat thengsel tauve. Ani nung um talou, toh ding jong um talou ahitai. Ngamthangpan jong ipi le, chapa, chapa nati ding ahi. Tuna hi, athi masa, tongchang masa kiti bangin. Tuni nikho hin thokitna dinga, thokit dinga, hinkho manna, ngamthangnu chungchang hin kei jong, kam khat beh kasei louva le, tia kahung kipatdoh hin, kei jong kahahsa lheh jengin, ipi jongle, tampi jong, seinom jong nang phat, akibichil ahitah jeh in, kahin lap hamham in, thokitna lam chungchanga Corinth lam ivetna le, Tahsa che masa ho hi Christian ho hi thokit ding ahi ti pa hi kinepna uvin tin. Mi jouse thin tin athokit lou ding aume. Hiche hi ipi ham itile thokit ni a cha thokit ding ho hi achan mun diu chu nom diu. Lasa hon. Ipi tam lasa diu chu anom dildel poi ati. Nom lou hi in he tho kha ho a dinga hi. Thokit ni a chang kha ho a dinga meidil kiti chu ahi. Tuni nikho hin, ima jing u, tua dam sese jong atahsan ho jouse hin, nathi teng tale nanga dinga van chu hong ahitai. Hiva hi, nalunggel le, ilunggel u le, icha itu, isopi, i u inao, umte ho a dinga jong chu um khat ahitah jeh in, tunin Ngamthangpan jong tepchapa tia pan nala ngai e. Kap kap jong le chun phachom tapon tin, mau mau jong chun phachom talou ding, nang le nang nakilhem ngai ding. Pathen thu ama che masa, kei ache nukha ding kahi, thokitna thokit ding ahi ti pa hi. Kinepna bei midang ho banga naum louna dingin, chate ho, tute ho jong kingaito ding a, napiu chungchanga, ama masa, thokitna thokit ding ahi ti pa chu. Phat chomcha hi Ngamthangnu chungchanga, ajonu toh, umdan ol tah a thusei nei lhon e. Ahile, kei a dinga jong kapohnatna khat aum jeh in, tuni hin, jan la in kachanu nia chun ponna hu ding ahi kati, ei la kitoidoh thei talou hin tua hi, kihambol tenga kahung le, phat kichil laitah kahin toh in, nei ngaidam un, chan chu seitang kate, kakipah e. Phat la pan tau tin, kipa min, Pu Tehse pen jong ahitan, availhahna tabanga ana sei ta. Program hi khatvei na simdoh utin. Lungngaipha Lhungdim, lungdamsa lhahdohna le vuilenna kin gon. Anikho hi tarik 21 September, kum 2023 Thursday. Amun Pa Limsu in mun, M Sunggil, aphat chu 10:30 AM hilou in, ahinla khat, ahung kivasau, ahung kikaichol diuvin, chuchu kan phung tan, ane thim u tin, kin thimpu, Pastor Mangminthang Haokip, Area Pastor, MSPA, ECA. Program conductor chu kei kahung hitan, phat pat taona hi Upa Jamkholun Baite, ME Chairman, hung intin, insung mite phat, Pa Limsu, pute phat, Pu LB Thanga, khosung VA te phat, Upa J Lhungdim Haosapu, houbung phat, Pa L Thongam, houbung secretary, in muna kona lhahdohna kin, Upa L Khuphuthang, houbung chairman, lhahdohna la vana chen ding kalung kinem, ama la dei lhen e, houbung la number 212. Lhan muna vuina kin, kin thimpu, vailhung taona Upa Nokhojang, houbung vice chairman ahi. Chia pulang ahin ama biodata tidan aumin. Program hi kavetna le ichoi soso nauvin. Neocha khat hin simin kating, abonchan hin sim dang kating. Amtalou ngailut umtah Nu Ngaipha hinkho thusim lahchom. Nu Ngaipha hi akisa Pu Hemjatong le Pi Aihatlai gilga ani channa ahi. Ama hi Bijang Sinam a 1943 kumin ana peng e. Pakai kum 1962 in Pa Limsu Lhungdim toh ana kicheng lhonin ahi. Pathen goupeh chapa ko le numei khat ana hing lhonin ahi. Chukit le Pathen vangbohna mou sagi le tumel 20 ana mun. Pathen phattheibohna jalin amin lo jong tute ko ana neijin ahi. 1958 North East NIG khompi a chun Pastor Hempu Singson khutna baptize ana chang ahi. Hichan chu apoimo pen in kahe in, hichan chun simin kating. Adang chu iman ichoi cheh jiuvin, aban chu nomin nasim tautin. Hiche chu iphat nou in phattheina diuva program hung hen lang. Tuin ken jong Bible ma jong simna nei da jeng kating. ME chairman pa Upa Jamlun in phat pet taona nei peu ka phante. Pathen koma taona nei. Vana um ei ngailu hingjing ka Pau Pathen. Nangin ka sopinu Longgamsa, Guwahati a pat in insung mite ho ahin puijin, alunggamsa boina ima umlouvin lamka twi kah jong nalungsetna in nahin puijin, keinin in mun hung dong uvin, Pakai Pathen tu phat tah hin ama lungdamsa vuilenna ding program kigong te ho kan pan thei ta dinga ka um tah jeh uvin ka kipah uvin, na chunga kipa thu kan sei ahi. Ngailutna dim Pakai Pathen, mithi le mihing kam thei ta, kam bom thei talou ding jeh uva, hiche program kan gon u hi Pakai, hiche kin a hung kimang ding lhacha ho jouse nangin na manchah a, teng le insung mite ho nangin na umpi a Pakai, lungmonna lhamonna thah thah neipe uva, tuni hiche kin gon hi Pakai, ka gon bang uva, na min loupina dinga, ka phatna patna, kipatna, achai chan geiya, na Lhagao Theng a nei umpi uva, vannoi leiset boina lungkham lungdonna toh nei chom khen uva, ka program u hi na min loupina dinga, nangin nei umpi ding uvin, aphat u le keiho jouse, na khut theng tah hung kivopsah in, ka maban program ho jouse, na panpina ngaicha a, ka Pakai u Jesu Christa mina, na koma ka tao ahi. Aban ana cha lou tin, tuin insung mite phat, Pa Limsu nan pet le, asei ding jouse chu aban aban a na chai tokah uva, na hung ding thei jeng ahi ti hi, kan hesah ahi, ka kipah e. Tuni hi ahin. Ahivanga sei ding achan ata, sot tah khan sei lou ding ahi. Kei hi thu kan sei ahile ka lai hang lak ding ahi. Ka kap nom ding ahi. Hijongle Pathen in phat pha eipeh uva, tuni kei a dinga jong hahsa ni ahi. Hijongle kei a kei uva hipon, mi tamtah hi hitabang ihiuvin. Kanu hi mi kiphalam se ahi. Tuni chan geiya hi akiphatlamna hi ken kei lunghang lou, akiphatlamna hi kangai cheh cheh joh ahi. Ama hi akiphalam se behseh in, umdan jong. Ahita kium ahile, themkhat akilin, hitabanga kium ahile, agolpa ahi, hitabanga kium ahile, aneo kahi ti hi um chilchal ahi, hiche hi aman athei behseh ahi. Abang le upa ho kom lah a jong atou kum. Abang le lamkai ho koma jong tou dan khat ahi. Ama hi kakichen hon a pet cha 12 kanei hon in. Hiva chun kei phat jal ahipon, ama phatna jeh in ken kakhot kalha pon. Tua kachate ho akhot alha uva, aji abou hi kei kati ahi. Vo dinga ji kinei ahipoi. Vo sanga phatmona um le ihil jo diu ahi ti hi kahin sei nom in. Tehse ho thusei khat in, numei hi akiboh ahile akijohsah e, ati. Hiche chu ken kagel pen ahi. Among mong a jong, among mong a jong ama hi boh ding chan a um ahipoi. Mipha, ken kahinkhoa ama chunga kalunglhai louna hi ahile, adang ahipon. Houin kai ding phat le, nupa kihin, kijot dil dil a che ding akiti le, kei hi lang jep kahi, kache doh het le, ama kigong nai sai lou, kanung che, kabet ding le kigong nai sai lou, kache, ipi dan tang ita kache het le, oh, tuni pen kijot hon kati le, tuni chan geiya hi, hoitah kijot lou kahi hon kei. Hiche a chu aman dan hi, hiti kahi ve. Ama hi kaphatseina ahipon, numei kimkhat chu adon lou phat le, pasal lung tomo phat le, hang jit jet ho jong chu moltho lou thei ahipon. Kei a vang chu hang jong hang poi. Aphatmo ahile, alungti lou ama ahile, ipi ta ti ti tu hi. Ipi na ngaito ham, ati le, kei jong kakingaito in, ahin, adih e kati. Hiche jeh chun agol ho jousen jong asit ding ahi. Aman vang chu amang e. Ahivanga ama hung kigot doh kal se chu, Calcutta Bombay kiche jongle ahi pang umlou. Hiche jeh chu kigong sot ve hi. Kakijamna diu hon chu Longkai a poi. Bohna gong in ahile apan, keini chu hopia che dinga kidep kahi hon. Apan nang jong nungsang che ding banga ipi la chuba kigo nahi. Ama jong ham lou. Atulai hile Longkai po kiti chu jachat a um. Ahivang kei chun thil kakipoh hoi sel hon ahi. Acha chun, hitin hinkho kan mang uvin kachate ho hi Pathen lungset in cha hijat kinei a, natoh toh katho na, nehol toh katho na, hicha moltho khalou nu chu itobang hi ding ham ti nagel cheh u kadei e. Ale, chapang ho school hung kai cheh kit u. Aning aning a, sum thum e, ipi sei e, thori tamtah um. Ahivang a, aman a jen a, jen a, bol a, bol in. Kei oi hansah poi. Tia chu kagel le, nupi lhingtah, papi lhingtah, tia thu asei meimei ding ahipon. Ama hi kagel le, tukum, nikum October chun, Diamond Jubilee kamang hon e. Hichan kei kaman hon jong chu kagel ahile, kakipah mama in. Ahivang a thipa hi kin kasei ana koma jong. Kei kathi hi. Nachate ho, nang chunga hung lunglhai diu, kei chu kusel kahin, kathi le athi kanta. Nang, chapa ho nan vet tup ding ahi kati le, ama jong chu adada nom ahi. Tua hi aman, ama la bai jeh chun, ama chunga kasei khel, kabol khel. Chule, alungti lou lama, ama chu angaida khat akisei jongle, pun atun tun jongle, atuti poh jeng ahi. Kapho jeh a chu khatvei jong lhiso, mo lhiso kha lou ahi ama hi. Tia chu ama hi, nahon sei chan a jinu aphatsei nati ahi. Mi ho dingin phatsei kham hi jongle, kei a dinga chu kaphatsei ahi. Hijeh chun ahung kelse, ken kahilna chu, nanunga nache le kadon lou ding ahi kati le, ama jong tohna chan jong ache hi. Kache uva ahile, kania kalhon u. Naote ho toh kapui a kalhon hon. Hiche chu kahi uve. Ti chu thudang sei ding tamtah um jongle, tunia chu ama chungchang ahi a chu, adang khankho kisei le, kakana ding tamtah kakisei doh ding ahi. Hiche chu ahin, ama hi lou le ai, doctor langa kijen thu ho chu Pa Boi le Sisi in hin sei tin, ken, kei hi adang umlou. Electric jong kahet phah lou. Tui jong iti kilah ham kahet phah lou. Chule lou jong iti akineh ham, ipi lou apha ham ti jong kahet lou. Koi jong hi jongle, election nang kisei le vang chu, mi sanga san teitei ding katha nu. Adang vang chu kei kahi poi. Ti chu themna kanei lou toh, ima jouse hi, kahethem poi ti hi kahin sei nom ahin. Kachate ho tunin, aman, kum lhun phat le chate ho kisuhtoh ahile, houlim asei in, tuni hin achate kisuhtoh soh kei in. Tuni hin aman houlim abol thei tapon, achate jong ngaidam diu. Anu umchan kasei chu, akihet soh kei lou koi tabang. Lunggel themlou um ahile, aji aboh le, achunga action kalah ding ahi kin. Ti chun chate ho, ji thei uvin lang, naji naboh lou diu. Athua nun ding. Min numei thua nun ding, nun lou le ti vanga. Numei thua nun ding tam chu. Ihet them lou ding vai nun lou hi. Tia chu numei hi, belcha tabang ahin, dip ding, voh lou ding, athu phatecha hin ding ti chu. Kahin sei nom ahi, ama mi pha ahi a chu, achunga numei ho jong kipah uvin tin, kahin seidoh ahi, kakipah e chan chu hitante. Amasan, damna le phat pha eipeu Pa Pathen min kathangvah in, chule tuni, Insunga program kimanna jat chu ahitan, phat dang dang a kipana program jong le tunin insunga mitsin ni ahung lhungin, sah le lhanga sopi u le nao, loi le paite ho, chule khosunga nu le pate ho, pi le pute ho, gol le paite ho. Tuni kalunghem niu nikho a, insung lunghemna a eihung lunghempi jeh uvin nachung cheh uva kipa thu insung thakhel in kahin seiyin, Pathen in abonchauvin phatthei naboh uhen. Kipa thu point halkhat kasei nom chu, houbung, khosung houbung ahin, VA ahin, Youth Club ahin, phaten kihoutoh in keiho a deh deh chu Pathen, Monday nia kanu bei tan, Guwahati a pat kahung u. Tulai gal le tol ahi jeh chun, kijotmatna jong ahah in jeh chun, kahung nau sao tah jongle hethem tah in neina ngah uvin, mi nei hethem uvin tunin kanu um tahih jongle, jan khat beh insunga alung ki-op thei a chule, jan khat beh in luma go koi thei u. Chu jouse jeh in khosung lamkai ho jouse insung minin kipa thu kahin sei kit e. Chule Youth Club te kaga seibe nom chu, go le dai kai in, lhan langa jong jan lhah panin thokang tamtah lah a, nasatah in pan nalauvin, thil ho phatea neibolpeh jiuvin, Youth Club ho chunga jong avelin special in kipa thu kahin sei ahi. Kipa thu kaseina a kanu chunga kipa thu line khat kaga sei nom chu, eidalha ta jongleu, aphat ho, anat athoh lal ho hi sot behseh lou. Mi vangpha ti ding mai intin, amihina a ama hi kapan mi kiphatlam se ati dungjui jong chu intin, mi suboi ding nomlou mi ahin, hijeh chun athina in jong eisuboi behseh pouvin, hiche kagel le, kanu chunga jong abei nung hijongle kipa thu kasei nom in ahi. Chule, tuni hin kapu Jampao, Pu Z Lhungdim hi special a kaga mention nom chu hile, Silchar a eina ngah uvin, Silchar a panin aman jong eijui uvin. Tuchung Aizawl lang lampi hung kijot chu, gari hung kijot chu, kei jong kakhatvei na hin nasatah in, abang bang le lampi ho chu anom hih in jeh chun phat jong kisot lah in. Ama hin, kanun jong angaiyin, chule Pu Jampao jong hin angaiyin. Kanu thu seithei jing lai chun, naote ho koma, Chochong koma, na Pu Jampao hung lou ham, ati na hol ji. Sorry. Aman jong lungset tah in ahung in, adam lai in jong ahung vil thei in. Chuchung chun a, lampi a eina ngah uvin, Pu Lhungkei in eihung kilhonpi u ahile, ama chunga hi, ama, adang ho chunga kipa lou tina ahipon. Kahung kilhon khom jiuvin, gari jong, kei jong kahin tol jin, aman jong tol jin. Hijeh chun special in ama chunga kipa thu kahin sei in, chule adang dang jong chu CC le Thangchanu hin bol tan tin, Pu Z a chu tu hin kin CC toh hin silpeh hon nung ti kanom in. Chuchu bou chun bol katin, kipa thuseina. Chule kanu damlou chungchang neocha kahin sei katin. Ama hi kum 10 tabang hi rheumatoid arthritis ana nei ahin. Hiche hi alou an ne jing kum 10 tabang. Hiche ho jeh jong chu hi diham akihepon. Ningkum tu August vel chun CT scan jong kibol in, CT scan a chun imacha kimu deh pon. Ahile, kum khat sung chun, tu chung August vel chun CT scan akibol le, ama hi a-oi, nat hi athoh lhan, thoh lal behseh jeh chun, CT scan kibol le, lymphoma cancer ti hi ginmo ahi tah jeh chun, ka kihouto uvin, Guwahati langa ka pui uvin. August 22 a chung lhung ahin, September 21 ahi aman. Nikho hi tuni 21 hin, abei nikho hi September 20 ahi aman, eina dalhah u hin. 18 joh na. 18 joh, September 18. Chuchu hin agang lheh in, adamlouna hi. Lymphoma, cancer, fourth stage, investigation, treat na ding chun investigation akibol. Kicheh tah het ding, treat ding, damdohna ding, akiti jeh chun akihol hol nei le, adamlouna kicheh tah chu akiholdoh nunga chu ama jong alal lheh tan, a stage hi ana, achunga ana jam in, abulbul a doctor oncologist pa toh kihou chu aman asei chu ama hi adamlouna hi cancer hijongle, mun khat chet a um mai lou jeh chun akum toh ivet le operation ahilou le surgery vang chu ruled out kibol lou ding ahi ti asei chen in. Abanin, medicine oncologist pa toh chun ki consult in, ahile adamlouna chu itia chu itobang ham ti chu kivet jeh chun, ama hi spread ahi tah jeh chun, chemotherapy hi bol ding dan ahin. Chemotherapy jong chu spread ahi tah jeh chun, aggressive ati uvin, aggressive chu agang ahi. Agang chu kintah a damdohna dinga chu chemotherapy aggressive tah bol kit ngai in, chuchu ama tahsa neh le chah dulouna jong hi adamlouna kona a symptom khat ahin, chuchan nei tah jeh chun, chuchu hithei ponte, tin advice ahi pon jeh chun, mild deu bol thei em tia chu, ka vil, ka investigate ka bol lai uva hi, ama hi lalsuh a, 18 nia chu eina dalhah u ahin. Ka kipana khat chu, abei masang, ni ni masang, ni thum masang chan a chu ama hi lim geh ahin. Ima tipon, thu kisei ho jong a response thei le chun response jin, kihoupi thei hin, alim in. Ahinla last ni khat ni ni sung chu ama jong a brain a hung lut ahitai tin. Hitia chu um le, ka kipah an jo, ka kipah e ka tina chu. Dammo a imacha kho helou a, ama jong ipi abol hetalou a, aumlou, aumna hi sot lou, ni khat ham khat um a hitia chu. Kei dalhah peipei u hin, chuchu damlouna chungchang a neokhat kan hilchen nom hin tin. Ka nu hi ajo masa a pate ho, ka pan jong seiyin, mi pha ahin. Chapang cha a, ji na nei, teenage ahi a, ji nei ahi jeh chun, agenthei in ka neo lai uvin ama agenthei ni jongle, pontho tah le, kitah tah le, taona toh thu a hung pang a. Ama mi hetlou a taona tamtah sen ho, mitlhi sen ho ahi, keiho insung hi ahin semdoh ahi, ka pa toh hung kithona, ama tao hatna jal a hi Pathen nasatah ahi, ama taona ho san hinte katin, ama taona jal a insung hi ahin semdoh ahi ti jong hi kasei nom in, athemthu jong seinom mi ahipon, mi atao mi ahi, atao mi ahina khatvei hoitah a kakihou hon le aseina chun, khosunga mi thum tobang hi, atin, amin jong asei na, hin sei jing katin. Pa Tongmang, Thikheng pa hi na, adam nalai in na. Ama hi khatvei damlou laitah hin, kalungsunga, ama ding hin taovin eikiti tobang in, eikiseipeh in, chu lunglut tah a tao a, ama jong atao le, Pa Tongmang jong hung dam in, chule khatvei kit a chun Nu Lutlhing na, Nu Lutlhing Khongsang jong hi nasatah in adammo in, chuchun kanu hin, kei jong ama ding hin phaten taovin eikiti kit in, eiseipeh, akibang in jeh chun kei jong hoitah a kataopeh kit le, chun ama jong, ama tao jal meimei hi kati pon jongle, ahung dam in, Kimlhing hi, tua masanga Pa Pakeng chanu, Jangpao naonu chu, keiho kaneo lai uva, quarter lah a, hotel kana bol a kahet hin. Ama jong jinei jou a khatvei hoitah a damlou chu. Kanu in chiphat lai mama chun ahin seiyin, hiche ho hi seipeh in. Kimlhing ding hin hoitah in taovin, taona neipeh in, eikiti abangin, kei jong hoitah a lunglut tah a kataopeh le, adam tai ti. Hiche ni le thum ho hi a testimony tunin kaga seidoh peh nomin, taomi ahin, chule lhagao lama ama dinmun kicheh ahin jeh chun lungkham umpon, kei dinga jong counselor ti chu thu kalungdonna, insung thu tahtah ipi ipi, leiset thu tahtah kalungdonna angahna chu kanu toh kakidoh ji ahi. Insung kikhopna akinei le ama ahoulim lou a le alhing lou tabang kigelin, insung kikhopna chate, naote, moute ho ahoulim jin. Hitia mo to meimei a houlim ji ahipon jongle ama chu insung kikhopna kinei le ahoulim tei jin. Ama a thilpha khat, seidoh thei khat chu, chate kah lah a jong ipi ham, favoritism ti ding ham. Dei chom, ahilouleh lhen tum chom abol, chom abol ti ho hi abol pon. Chubana moute kah lah jong abol pon, moute ho jouse toh jong kitoh tah in hinkho mang thei in, hiche hi kapachatna khat ahin. Hijeh chun tunin hiche ho jouse tamtah um intin kisei jou pon tin, kanu hi achomcha sei dingin, mi nunnom ahi mai kati nomin, adamlou jong sot tah damlouvin, damlou a umlouvin, adamlou chan ijat ham khat chu damlou jongle, chun lim geh in atah, alungthim in jouse ahe in, chun eidalhauvin. Keiho jong chate ho jouse jong tun aji neilou lai jong kium pon, Pathen lungset in in khat cheh jong akisong ngen kahi tauvin, hijeh chun ama jong mi lolhing ahi kati nomin, mi nunnom ahin, ama jong kipah tah in che tan tin, hiche chu kanu chungchang le insunga kona kahoulimna hin tin, thei khamkham in keihon jong, ipi ti um, khosa hi kabol uvin tuni hin. Hijeh chun mipi ho hung jouse, u le nao, nu le pa te ho jouse, phat hin kilahdoh cheh a hung nei uvin lungset tah in, eithei le enkong jong um tha diu chun ti hi kahin tepna nom inte, kasei khel um le mipi le Pathen ngaidam tin, kei sei nom chan kitante. Insung te phat kichai masangin CC in jong phat in mang intin, hiche chu aman aman jou insung te, insung mi phat kichai hitante, tun ama phat kahin pen, kei phat kichai tan. Masan, tuni nangho masanga hung ding ding jong hi kakisong lel lheh in jongle, kanu um pet na, cheng khat cheng ni beh, mo ho jong kakim jou hih uvin tuni hin, hijeh chun mo ho thalheng in kahung dingdoh ahin, kanu hi aphat dan hi mi jousen nahe uvin, avel in kisei hih jongle nahet soh kei diu hin, keiho mo ho jeng jong hi kahina cheh uva, ngaitum ahilouleh khentum umlou a eingailut soh kei u ahin, keiho jong kabon u hin kangailu uvin, chuteng le ka it lheh uvin, ka it jeh u hin, anatna ho jouse jong hi genthei ding dinmun a aumlou vangin, every possible way, ipi, itobang hin kijen le ama dingin hin phat ham ti ahi, achaina chan gei a hi keiho jong kana pan u ahin, hijongle tuni hin ahatauvin, tahsa a igel a ahile, tahsa lama igel a ahile, lunghel jong umin, chuteng le thohlel jong umin, chuteng le kikhoto jong umin, ajeh chu nu umlou hinkho hi, ken jong kum 2 tobang, kei kanu jong ana bei in kum 2 jou chun kana he in, hiche chung chona tunia kanu neiga dalhah u le, thomhao kakisa lheh in. Khonung le iti inchen ahilouleh iti kahung khosah diu ham ti jong hi lungdon aum lheh in, nu umlouna insung hi athoh khalou in vang hepon tin, hijongle athoh hon ihet soh kei diu ahin, hijeh chun tunung, khonung jongle nahin taokop jing diuvin kahung taovin, kanu hi Proverb 31, numei jipha kiti, Proverb 31:10 a pat a ihin simsuh ahile, hiche character jouse hi kanu hin anei in, mi lungnem ahin, mi chingtah ahin, chuteng le thu tam seilou, bol ding toh ding jouse vaihom them ahin. Tuni hin Proverb 31 numei hi ama hi ahi mong mong e ti hi photchetna a kahin seidoh ahin. Chuteng le kei jong mou thah a kahung lai chun, ken jong kabol dinga kadei, chuteng le midang in jong bol dinga kadei, kanu a pat a kakihildoh khat chu ahile, kahung jinei hin masang 60th anniversary aman hon a jong chun nilhah lang a hin kasei in, tunin jong avel in hin sei leng. Kahung jinei hin, jinei khalou kihi jeh chun iji jong kiha hetthem lou ding chu ahe in aman jong, hijeh chun letter ahin thot in, in a pat a hin naote ho ahin pohsah in Bombay a chun, mou thah kahi na a, letter kamu na masat pen ahin. Kangaisang lheh in ken jong hoitah in kakikoi tup in ahile, in kichon hat kahi jeh uvin hoilai kakoi tam kana het ahin, hijongle hiche Ihung chen kha lou insung, chuteng le ichenpi kha lou insung, ama dinga chu kapovoi chu le chapa ahin, ahetthem dan chu kapachat in. Ken jong kaji kahetthem na ding a character ahilou le aumchan dan ho jouse ajeh in, lungmon um kasa lheh in, chujeh chun tuni a hi avel a kana sei khah sa hijongle kanu chunga kakipana, ati a kei kahung lut a, ngailut tah a letter ahin thot ho hi tuni chan in ka value e ti hi mipi lah a kahin seidoh hin tin. Sei ding tamtah aum le, aum in, khat khat hin phat ahung kipe leu hen. Kabon uva hi kasei nom soh kei diu hin, hijongle tuni a hi, atute tamtah aneo sisen a hi, gari in jong eidol lou ding jeh u hin, Guwahati a hin aneo jouse kahin dalha u hin. Tuni a hi alen cheng kahung u hin, ahung thei lou jong ka um nalai uvin. Hijeh hin keiho adalha insung mite a dingin jong taona in nahin geldoh uvin tia. Chuteng le kanu phatna le kanun eingailut nau, chuteng le keihon kangailut nau thu themkhat hijongle kahin seidoh ahin. Tuni hin ama kin, ama aumpetna, tuni kin a hung kimangcha ho, hung kimangcha ding, chuteng le hung kimangcha ding, hung kimangcha houbung lamkai ho hi thil neo khat khat kanu min in kapeh nom in, chujeh chun ka u in kithopi hen lang. Amasapen in Pastor, Area Pastor, Papa, Pastor Mangminthang. Vailhahna kin a ipanpi diu, Pa Khupthang. Chuteng le amin hin sim lha jing ding. Vailhunna a hung pang ding Upa Nohjang, conduct pa, chuteng le conduct pa, Pa Tongkhai, Houbung Secretary, Pa Thongngam, chuteng le taona imanpi uva Upa Jamlun Paite. Chan chui tan tin sei hial sei val um le kingaidam. Kipa umin, kei chun Salem, ama chan chu ahup tha dam kati le, ama chu na khongai di tan tin, nilhah lang ham khat la sei di tan tin. Tuin aban na cha lou tin, pute langa, Pu L B Thanga a pat in, Pa Thongam chan hi, kei in kit talou helin, program choi ho in aban ban in, eima phat hung lhin phat le, i dingdoh cheh diuvin kan hesen. Tun pute langa Pu L B Thanga phat na piu te. Masapen in, galai tolai jongle, tuni manna, nisin khojin insung te to jongle, Pathen damna pha pha ipi uva, pha pha, pha hung thol ta. Adam changin, lungdap sa ho, buidin thei dinga pha pha ipi uva, Pau Pathen thangvahna kan pe masa in. Chule tunia ka u Ngaipha, Ngailu a, chule Israel insung, Ngailu insung, ngailutna jal a hung ho jouse, ka u ka naote ho jet le ve a. Chalna ho jouse nabonchauvin ngailutna salam kahin bol uve. Program a chun L B Thanga kiti in, L B Thanga kahi poi, apa neo kahi. Chu, ama hi mun chom a ka um in, neocha anei jeh in mun chom a um in aman, phat ni ahung mang thei poi, ama dinga ka u hi ani ahi in. Ka u Otkhojang, Tahpinpa chate lah a, Tahpinpa chu L B Thanga hin, kei hi ka Otkhojang, ka Otkhojang noiya ka u Ngaipha in, ka u Ngaipha noiya abana kei kahi. Tichu keiho, keima hina kan kiphondoh ahi tin. Tuni hin, tamtah phat mang masa in tamtah kasei ding u seidoh tan, tuni hin ken sei ding u kaha ve poi kati uvin, thilpha aphatna ho tamtah sei ding u sei chu kisei jongle avel a sei ti ding phat lusah in tin sei da tang kate. Aphatna hoina ima u sei chu, masa sei ho le, chule, ka tute ho, paubel a kipatna, anoi lang ho sei le, chule, in le lou ima u sei, aumdan ho sei ve leu chun, ka u chu mipha ahi, aphalou ahi, abona, akipochin tan na, hichu, ama um tan sei tapong kate. Hichu hi jeng in chule, tua kasei bangin, keiho hi, ka u Otkhojang a Tahpin ahi in. Abana ka u Ngaipha hin, abana kei kahin, kei le kamin Sokhulun ahin. Abana kei noiya Jillet ahin, abana Sopi ahin. Chang chu, Pengkhompi a Sopi chang kahi ve. Chule, ka u avangphatna, ka pachatna, Pathen phatthei bohna ho kasei tan chule abana, kasei ve nom chule, Pathen lungset in, sa jong tampi anei in, chule jong chun, abonchakei adamkim tabang ahi na. Adamkim na bana, ka tute ho sina abon a kasoh kei in chule, ka tute ho jong kakipah lheh jeng chu, kakipahna lheh, kachu, anu hi hatah in angailu uvin. Kei jong apute ho jouse jong ima kihi jongle, ahi dan dan a, hung um ji phat nung le, kin le dong in lang ima u sei jongle, amahon jatah in einei uvin, mipu nasatah in, mipu hin, phatah in eipe uvin, kachang uvin le, amaho jouse chunga kakipah in ahi. Chule, ka u Limso jong hi kakipana tah chu, ka u hi anjon sei tan, kikhom a che ding le, avel ni vel sum a ga nung vet jongle, kilhon thei lhon lou mi khat ahi. Hiche tabang an simdoh e, kei jong kakipana lentah khat ahi. Atoh ho hi, atoh tho in, sei ho hi aha sei be poi, thusei le sah ho jong hi imacha, ama a kon hin sei behseh um poi. Kei jong hi khatvei kei hile, hello an ne poi ati. Ami mo kahi, thilse a sei ding a chu. Mi mo mo tah kahin, khatvei chu, ka koma sei, Sokhulun, ita hi banga mi mo long lom ni, ti ho cha nang sei. Jong ka gel lai le. Apet chun man ka gel hi in. Hiche mi mo pet ta hi jeh chun. Anunga ka gel lai le. Thina tabang leu a chu hung ho dan hi. Kan la kei, jong chun, phat chomkhat chu ka kigel in, ka jui mei mei. An la chomkhat chu ka hei mi kin. Jio tabang ma chu mit mo nunga jong hi ko nei ho se poi. Chate ho se behseh poi tin. Ahi la ahi tho. Hin te ti chu. Keima gel ahi chule, tohphan jal a Pathen phattheiboh jong hin tin, in le lou hitabang ho hi, hitabang a seng u jongle, nidang lai a chu, hahsat dan chu, vaicha iti ahile tua hi, mi vaicha hi, anom anom hi, kei jong avaicha kahin na, anom anom chu. Nidang lai vaicha vang chu, tijat um hi, tijat ahi, hitabang nom nom chu, anom ham kei jong kalung nom hi. Akitoh lou jeng teng koima cha in a um um lou na, min lou na toh lou te. Ahivang nidang lai vaicha le tulai vaicha kilou pon. Tua, nidang lai a hou tiu chu tulai a vaicha pen ho toh thakhat na um e. Hitabang dinmun a kium e. Kou te han hahsa lheh jeng. Ahivangin, tute ho jouse phatah kei cha in, semdoh soh kei ti chu. Kou teni kakipana, amani sunga kahin seidoh ahin. Chule, tuni hin, kachapa Abi Thanga toh kakihoukhom nai le, ama in vang, keiho jouse lah a numei chang khat seh ahi jeh chun, kani chu achang khat seh ahin, ngailut in kong khat katute ho dinga machang kasempi ding ahi, tute asateng khat jong chu agancha mong a kabol ding ti jeh in, kabol lhon in, hiche toh kilhon chun, jole, katute kachate ho jouse, katute ho jouse le, insung mi ahi dinga lom ho chu, japi lah a ana nilou vang jo lang le, keiho napute ho in machang kasempi ding lang jo va, na ngah uvin ti toh chun, aseina kahin seinom ahin tin, nabonchauva chunga kakipah e, tamtah seipong katin, kati pong sei diu se, chen dan, um dan, imouse ivetna le hesoh kei tauve, nai katin phat jong kinoh thim in, sei ma kingaidam in tin mipi ho jouse chunga, kakipah e, ti chu kahin phondoh e. Abanin, ka u Jalhingdin jong hin ginpeh u hen lang, kin khat kaseipeh nom. Amasapen in ka nuneo khup dinga hung kalsong ho jouse nabonchauvin Pakai minin ka ngailut nau, ka janau salam kahin peuve. Chule, thina chungchang hijongle, tunia mi hijat Pathen in ama puilim thei dinga eikoi u hi mantam kasan avel vel in Pau Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Chule tuni hi khosung haosa hina ahin, chule VA chairman hina, chule, keima insung mi hina in chomkhat phat kahin man ding ahin, sot vang nga sot ponte, ana kathem hamham uvin lang. Ka VA member chanpi ho jouse thakhel in, mipi hung jouse avel in ngailutna salam kahin pe kit uve. Tuchung hi kei jong Shillong a kijen lai, kathin kha sung uma kia dinga kache le, ka BP le ka junthum asan behseh jeh in gam pouvin, kijen ban hung kalsong kahi. Kakigel gel a hile Pathen in insung mi ho phabep hitabanga hinkho beina a hi galha dinga insol eihin pui dan in kala in, amasapen in katupa LS Mangboi, ama hinkho na bei in kaumlou pet le kadam sunga kahaimil theilou ding, kisih a sei ding helou a kaum ding ahi. Ahi chu ama hin la ni le thum eisempeh ahi. Ngailu mama in, khulai kaga dingin, chubana ka u Khupkholhing le achapa Molbem haosanu kiti in, Saikot khel a Molbem haosanu, ka u Jaikong dinga a second wife ahi. Ama chu ken aman kaneh ahin, achapa, ama Pathen nin abei in, achapa Tuesday nin, athai nin abei kit. Khutla jong pute toh ding ho kaga chai. Tuni lai kanu neo vin, eidalha kit uvin. kalung hi asang mama jengin. Chule, eiho insung thu themtah khat in sei leng. Tunia, kanu Ngaipha hi, anunga til lai, kei chapang cha kahi lai, kani Jampao nu ho toh. Khosunga hi in homcha kahi uvin, kingailu tah insung khat dama ana kicheng ahi. Ama hi chulai chu nu kana ti poi. Heni kana ti. Kani ahi. Ahile, kapaneo toh hung kichen phat na chu. Nu kati le. Kaneo lai hi vang chun hah kasa mama ji. Ahi chu Heni, Heni tia nunga ana kilhai lele chu, nunga hi mikhel chu hah kasa mama. Ahinla inu khat ahi phat chun, hiti chun. Ken jong kana ngaina mama lhonin amani hi kapa Dinso hin, kanu Ngaipha hi. Class 9, 10 kasim lai, amaho in a kachen tho jing hi. Kanao Ngamkhothang atapen pa aman jong. Eina ngai mama in ti chu. A in va chen tho jing hin khu kana man u ahi. Tuchung hi ken hiti lom lom a agan ding hi kana ginchat lou hi. Kei Shillong a pat a lenna kahung a airport kahung lhun in amaho Guwahati jon dingin airport a kakisuto. Ken chan geiya agan ding hi kana kigingcha poi. Kakihoulim in chibai kabol nan ahinla. Tukah lom lom a eidalhah diu hi. Kamanga jong kana mat phat lou hin. Ahinla Pathen program hi jeh. Tunin ima akisei thei tapon. Chule kapan asei khat chu themcha khat correction kahin bol nom. Kachaten ajite ho vo ve chu jou le gel leu chun. Kanaote hin ajite jouse vo dan gel u ahipoi. Amaho kanaote lah khat le ni akingolsah ho. In abol thu hi. Kanaote ho abol u mi pha hi na. Hichun kapa seidan chu agilou kai ve chu ahipoi. Kei hi jen lang. Ana hethem in lang. Chu pasal tamte hi hi chun, khat le ni chu kingolsah jong um intin amaho ahi bouve. Chu kahin seidoh hen lang chule, kanu Ngaipha hi aphatna ho isei jou kei tauvin. Kei jong themcha khat hin sei inge katin. Kasei bangin kakingailu mama uvin, ahinla hi kachen tho jeng a hita chu kakingailu le hin. Ahile, ken jong service neo neo hung kibol a, pan hung kilah thei phat in. Ipi ham keima akiphatse ti da uvin lang. Kanaopa u Boi hin NERIST a engineering seat ahin mu phat in. Insung hahsa, ima income, regular income umlou hi. Kapa le kanu koma kasei, ahipoi. Keiho insunga mi phabep hi nin kou khom uvin lang. Losam sese hi. Pa Boi hi, asi a themkhat katoh khom uva, ama hi engineering isim chaisah u le. Chakon a naote hon sem ding tin. Pan kana la in, kana kihoulim in amanin jong, kathusei ngai lhon in, ankong sem lhon in, insung mi phabep, insung mi lah jong, insung mi kinai cheh ngen kahi uvin. Chuchu pan kahin lah uva. Pathen lungset in Pa Boi in lekha ahin simdoh na ol ol a chu, hitia chu naote hon semdoh hin tuni hin ama ken cheh a ding thei lom ta. Chuho jouse hi kanu neo le kapa neo hi, kapa Dimso hi ama hi pa tia hi vangin ama hin chule Ningsimpa kapa Jilhou hi amani hi golkop in kana kikoppi, kana kingai mama uvin. Hiti chun Pathen phattheibohna jal in ol ol in hung kisem in aken, ama keng cheh a ding thei lom tauvin. Chuho jouse hi kanu neo le kapa neo panlahna jal ahi ti. Tuni a hi mipi anga kahin phondoh hen lang. Chule kanu neo hi, kanu Ngaipha hi, isei bang uvin teenage ahi a jinei hi. Akijam ni hon jong kahe in. Lhang langa kaga che le kapu kanu Ngaipha pa, Pu Hemjatong jong akitom in hibang se chu. Kei jong chun kangai in ima kasei hi. Hitia chu, kasei banga, kani ana hi jeh chun kinaicha, ana kimang in jong, ana kit mama, ahinla ipa khat toh kichen jeh chun, akikipah. Hiti chun ama hi tu chunga hi kum 80 alhinna ahi. Tuni a chu ahi a chu Diamond Jubilee amu pha ahi. Tua hi kagel a ahile, kalung jong ahel in, ajeh chu insung mi nute pate lah a hi alhom mama tauve. Nute lah a kanu le kanu hat va bou um tai. Amaho hung kichai le keiho loi aban kahung hi diu ahitai. Kei jong kum 70 kanai thim tan, 69 running kahi. Gel a ahile lunghel jong um kasai. Chule pate lah a kapa Limso bou hi ahitai. Adang ho se hi um talou ahi. Kavet na ahile, leiset hi iti ham, khatvei vei le gamboi toh Pakai hi hung kit tahen lang, second coming hung doh hen lang, amithengte jouse hung kipuidoh tale ti hi kangah lal mama jeh. Ajeh chu leiset hi anom tapoi. Tulai iboina ho jong kagel ji ahile, hitobang lom lom a boina, tu sangin Pathen in amithengte hung kipuidoh tale ti Pathen henga kataona ahi jeh. Tuin ima seisei lang ipi ham, kangah thei lou ding ahin, tunin kanu hi avangpha mama e kati. Gamboi hi bang laitah a, kanaote ho jousen jong, achule kanao Chochong le aloipa chunga kipana kasei nom chu, kanao Chochong hin numei ama bou hi, anu ahin del a, ahaitan masanga chomkhat ahung jan man hi kalung alhai mama e, kakipah mama jing e, amani nupa chunga jong Pakai min in kipa thu kahin sei in ahi. Chule kanu jong chu kipah intin lunglhai inte kati in, ajeh chu numei anei sun in athi masanga ahin dallut thei chu, kanaote ho jouse, ajite ho kim sohkei hiu jongle, ahung sohkei uvin, hitobang boi laitah a thina atoh vanga ahin dallut sohkei uva hitia aboi lim thei u hi nu vangpha mong mong ahi ti tuni hin kaphongdoh nom e. Ama jong vana konin hin ve inte, lunglhai mama inte ti katahsan ahi chun, naote ho ahin, kapa jong ahi, kap kap tapou hite. Tuni hi ikanau akichai ni ahin lang, jinga konin ilhiu tuhtang hamham u hite, Pathen a kilhamon hamham u hite ti kasei nom ahi. Ahin lang, VA ten angaina kibol, kabol ji het u chu, thina man a um teng le akong to man hi kidong khom jin, chule reception ima kabolpi uvin. Chule VA langa kona anchang ima, anchang bag ni, secretary pun ahin phongin, kei na kaum lou jeh in kanao Lalboi le secretary pa kanganse ji le, ijat mo ham kahepon, tun ahin seidoh, anchang bag ni toh. Chutoh hin, chule janhi ding program chu chom chom kangaito ho hi ahi jengin, tuni hin Pa Limso hi VA member lah a senior pen ahi. Ama hi kum 80 aval tah vanga VA member hi ahai ding kanom poi, ajeh chu ama senior pen, apat a pat a hung pang ahi jeh in, aman thusim jouse ahi. Thil bol khel ding, sei khel ding ima um jongle aman hiti bou hita, hiti ding ahi ti phat le kahethem jiu ahi chun, ama hi VA member haitang kate, mi haisah tauvin ati vang kanop lou ahi. Pang jing in nalai ahin, hichun VA member jong ahin, kathusei ngahna ding ahin tin, jou teng le VA member hilai a um sese hung dingdoh uvin, kanu hi pon kankho diu chu kei phat kichaina hung hin tin, Pathen in tuni eidalhah u, insung mite ho, kapa ahin naote, kanaote ho jouse, Pathen Lhagao Theng in lhamonna peuhen lang umpi tauhen ti hi kataona ahi. Mipi ho jouse jong jou a, kanaopa Boi in asei bangin ankong akisemin, tuvei jou teng le hilanga hung kile u hite. Kanu hetjingna dinga ankong kisem hi ibonchauva pute uvin jong ahin sem kit uvin, neh khom soh kei diu kin jong avel in kahin tem kit uvin. Seikhel, seibam le Pathen min kingaidam utin, tun VA member ho Mu ding jong kati uvin, pon kan khu le chu ka phat chai na tante. VA hon pon akhu kah uva iga het diuva kan hetsah nom chu Khongsai Youth Union amaho jong chun phat ahin phut khoh teng uvin, jou teng le houbung secretary in, ama phat kichai le amaho chu phat ana pe diu ahi, ana kihet diu phante. Tuni hiche insunga inu, ipiu, nu Ngaipha in, hiche leiset ikholjin nau gam, akholjinna nikho nunung pen, ama vailhah thei a hung kalsong mipite ho jouse nabonchauvin, Songgel ECA houbung minin ken jong ngailutna salam kahin peuve. Tu phat masang jep August, insung miten ahin phon bang uvin August achai masang jep chun Pa Limsu le inneipi damlou jeh in, inneipi damlou jeh in Guwahati mun langa kijen dingin akalsong doh, achedoh uve ti thu ana kija in, hiti loma hung vailhung dingin kho le houbung in ana kigel pon. Dama hung lhun ding, hung vailhun diu hi ana kinepin, ana kingah lalin, taona ana kigeldoh jingin, hijongle Pathen in mihem hinkho agon ateppi hi ama chunga hung lhung ahitah jeh in, tunin hiche insunga hitobang program hi ama toh imang khom tauvin. Songgel ECA houbunga dinga tunia inneipa Pa Limsu hi Songgel kho phutdoh, houbung phutdoh, a founder khat lah a, ama le inneipi hi aumsun lah a, lhomcha lah a, amani jong hi ahin, hichun houbung church committee in athi nilhah, tarik 18 nilhah athi thu akijah le khosung ahin houbung lamkai ho hin akiphona lheh jengin, insung mite thohna le lhisona houbung mipite ho jousen jong lunggil tah in pohnatna le lhasetpina kanei uve ti jong kaga phondoh hintin. Tua kahin sei bangin houbung a dinga founder pa khat le nu khat ahina lhona a program akisem ni chun church committee in phat dang dang chun hitobang hin ana bol behseh hijongleu hen, tunin kho le houbung a dinga milui mi masa khat, inu ipau khat hina in, amaho hi, ama hi ingailut nau, ija nau vetsahna in alung lamto dingin church committee minin chiute ti hi committee kahung kiphatsah uvin. Hichun jan hichun houbung church committee houbung minin gari thum houbung in, houbung min akipuiyin, lam gamla tah a hung ahi ding jeh uvin, lel le chol a, sun le jan a, lamdung sao tah hin jot ding ahi jeh uvin, houbung in lam kimkhat chan beh hi kaphau te tin akikalsong doh in, songdoh chan a, gonoi dainoi a, ama ngailutna jal in ana kikalsong doh in, khosunga youth club ahin, chule muntina, amaho insung mite ho, inu ho ngailutna, inu ngailutna jal a hung tamtah toh aga kikhom in, ahile jan hichun, itobang mi hiding ham ti pa hi seilou a mi tamtah in Singngat langa pat a hi, hung kei a hi, ahung kipohna a kon a hi, ageldoh thei ding, amudoh thei ding, melchih thei ding khat hi akibol doh e ti kamu in. Hichun, thina chung hijongle, mi nute lah a, ama tobanga thi nom tamtah kium ding hi, hitobanga kichang jou lou ding ahin, thi vangpha khat ahi, ti hi tunin kaseidoh nom in, insunga jong tahsa lama Pathen phattheibohna, chapa, chanu, Pathen lhingset ape lhonin, tunu tupa Pathen in lhingset ape lhonin, chate ho jong tohna thamna langa service hoitah tah Pathen in ape lhonin, moute langa chutima chun Pathen phattheibohna achang lhonin. Hichun amani jong Pathen in phattheibohna hon, insunga cha le nao tute ho toh kichen kum, kum 60 Diamond Jubilee man dingin ningkum chun ahung kigong uvin, houbung le khosung mite ho le jet le vei nai gamlha sopi le nao jouse toh ina mang khom uvin, kagel le, tunia in neipa ipa uva dinga jong mipa tamtah in kum 60 ji toh hinkho mang lhum joulou tamtah um laiya, aman Diamond Jubilee chan aman khompi thei in neipi Pathen apeh ahin. Hichun tuni insung mite jong lhase poute, inu hi Pathen in kum 70, kum 80, mihem hinkho dam dinga atep dungjuiyin kum 80 chan eidampeh uvin, cha le nao phatah tah Pathen ama konin eipe uvin, tu le chate jong Pathen in ama konin eipe uvin. Hichun tunin houbung sunga dinga jong nu it umtah, insunga dinga, khosunga dinga lhahla umtah nu khat chu ahi, ti chu kaga phon seidoh nom be hihen lang. Tunin M Sunggil ECA houbunga dinga jong nu mantam tah, nu it umtah, nu ngailut umtah, inu uvin eidalhahna chung uva, Sunggil houbunga ding jong athom hao lheh jengin, hichun ipi jongle Pathen in hinkho atep dungjuiya khat khat na hi, aban aban a hiche leiset na hi, leiset hi idalhah uva iche diu ahin, eiho jousen ito diu, imaban a um soh kei ahin, hichun tunia inu hi mi vangpha ahin, cha le nao, insung Pathen phattheibohna tamtah chang puma, hiche leiset phat chomcha khat hinkho sunga, tunia angailu diu tamtah, ama chunga thilpha bolnom tamtah jong aman aneiyin, mi vangpha ahi ti kasei nomin, hichan chu sei ding tamtah aume. Hichan chun ngatang katin, tuin houbungin tahsa lang lhagao langa Pakai lenggam itohkhom nauva ikingailut nau, houbunga tahsa khat le thisan khat ihinau, nopmi dan nia ichepiu vangin tunin hiche insunga, insung mite inu uvin eidalhahna chung uva lungmonna, lhamonna Pathen in chan hen lang, chule hiche houbunga konin dangka 10000 langa hi houbung member khat in eidalhah tengle insung mite, ipi ham, hithehna iti diu ham ahiloule, Pathen in athah a phattheibohna diu deisahna in dangka 15000 pe dingin akiphatsah in, hiche hi houbung chairman in pedohna. Chairman pa hi lhahdohna kin nei ding ahijeh in, houbung vice chairman in hiche hi Pa Dinsu, in neipu hin pedoh piu hen lang, Pathen in hiche insung mabana lungmonna, lhamonna, phattheina thah thah inu le eidalhah tong jong hin chan tahen. Chu tuin chin pedoh ung katin, jou tengle houbung sunga nute achan khompi hon jong alung chunga ponkhuna nute hon ahin nei kit diu. Hichan chu houbung phat kahin lah thei uve ding ahi, kipah e. Sei bang uvin, houbung te phat hung kichai tan, Khongsai Youth Union hon phat hung kilah dingin kahin hetsah e. Chang khat chang ni kaga sei nom in. Tu ngailut umtah kanu uvin eidalhah uvin. Achapa Minthang hi keiho Khongsai insunga dinga Education Secretary apoh ahin, tohkhompi hin adolin, tuni nikhoa Kanu vin eidalhah nauva hin keihon jong kalainatpi uvin, kalunghempi uvin. President pu hi Mizoram langa um ahi jeh in, hiche lai kho mama Mangboi Jamkhomang ahin. Ama hung theilou ding jeh chun, agana gangin eihin hetsah in, kei jong kaumna gamlhat vang chun kahin del tuntun in, kahin lam in ahile, vaibol ho chunga jong kakipana kaphongin, leiset a inun idalhah hi atepi ding beihel ahin. Hijeh hin, thu tamtah sei sangin jong, kangailut nau, chule kahomtho nau, katohkhompiu minthang jal a, keiho jousen kabol thei u aumsun chu, ngailutna sangpen a, ngailut thilpeh a, inam pon u kahinkho diu hi keihon kabol thei pen u ahin, kei kahile Khongsai Student Churachandpur a Secretary kahin, chule abana Khongsai Youth Union a President pu jong aumin, changkhat changni aseinom jongle sei intin, aseinom lou ahi jongle, Khongsai Student Churachandpur le Khongsai Youth Union Manipur hon ngailut vetsahna a pon kahinkho hi, keiho kaphat u achaina jong hung ipaipai ding ahi. Kakipah e. Tun kaloi ho hung um uvin lang, ngailut vetsahna in ibol thei u, ngailut pon ana kho u hite. Ole, naote, Houbung chairman in phat ana lah masangin, adia May tarik 3 nia patna tuni chan geiya iboinau, asun ajana, ajicha toh jong kimuto lou khop ma, India gamsung mun chom chom a eiho panpi ding hola, lhaile a MLA pu, Pu Paolienlal ahungin, ama janan mipi jousen ikhut ga tung ute. Ama jong ilah uva khat hung ding le phat te, touna muna pat ana neipi toh. Kipa me, chu amu lou jong in nalai diu hin. Seinom anei, apha e, ama jong. Thimin, tia chu idin doh sau te tantin. Tuin chairman pan aphat in lantin, ajou le chomcha kimanchah di dan u. Eiho hi alou thei lou photo session ti khat amin. Insung mite hung masapen uvin lang, chuteng le atute, amoute, nabon uvin. A group, a group jong ipi ngai be pon. Nadol nauva le khat be dinin hung ding un nang, nahung kikah mo le. Ahinla tute chu tam thimin. Ko lang, ko jong ahitapon, tama tam hi chu namo jong chu hung ding intin. Chu jong chu photo session a agen na thei lama dinga ibol thei uva le pha intin. Single a, single a kakikap ding natiu jongle, bu jong ahun ngal jeh u chun, mi jong asa in. Amauvin angai dan dan in, ache ding dan chu khat in hilanga microphone hung kituh uvin tin. Tuni che, tuni che tiu jongle, amaho gon dan dan hintin. Eiho jong hilanga touse jong hi, church committee ho jong chu nu Ngaipha, amin akiphah kit talou ding in, alung toh hin kikap thau tin, chule VA hon jong, Pa Limsu, a member chan khompi u ahi jeh in amaho jong hin kikap tin tin. Hiche chu avel a, sei kit um talouvin, chikin jong chu hung um ding ti chu, chairman pu in phat ana lah toh, ana lah ding toh kilhon a, hiche na dia nahol khat kahin sei hi. Tun chairman pu phat pe taute. Boina hahsat, thina le manna, ito lai tau ahi. Igamsung uva hitobang hahsat gentheina um lang, hile chen khompi te hon tha chimit ding bou jongle Pathen in hinna, damna, bitna eipeh lai uva tuni a ithumnau le itaonau banga tuni ingailut tau, insunga inu, Nu Ngaipha, milim ikinggona kimangcha thiam jeh uvin hitobang phat phalou pi tah ipeh uva Pathen thangvah in lang. Ka phat ho ka pat masangin, ajouvin houbung secretary in, aphon ding khat, aphon hai khat, kahin seidoh nomin, tunia um talou, nu, ai, ai hi. Ama hi, amani hi, mi nu, mi u nu, mi u pa hin, natopi untin, abanin, Salem, N Salem kati uvin. Ama hi Mumbai a um ahin. Ama seh seh hin. Ankote lhakhal a anu vui a hung in kipa amen. Pathen lungsetna jal a ama chapa len pen hi USA a tulai tah hi post graduate abol lai tah hin. Ji le chate ho Mumbai a adalhah ahin. Abanin, Nang Minlen. Minlen te nupa hung ding dol phante koi koi hung gon. Amani hi Mizoram a tu pet tah hi posting hon ahin. Chule chate ho jong hung ven. Abanin pasal lang ti talou in Chochong, Lamneichong chanu khat seh seh nei. Chule loipa Lalson la hung ding dol phante. Chochong le loipa, amen, ama hin, Lalson jong hin, loinu hi, inu damlou a pat a hi, atohna muna kona ansol a, athi chan a Chochong hin, chanu hin anu lunghoi tah a kijen ahin. Chule ansol doh Lalson chunga jong kipa thu asei uvin. Abanin, aban bana kan tol ding hin, Minthang, le loinu hung. Amen, amani hi, Assam langa patna andal hon hi. Chukal a chun, ana um talou, chate lah a, amin che pen, Jacob Ngamminlun. Ama ana um tei jongle, ama le, aloinu le chate ho, hung ding dol phante. Amin hi kisei le pasal naisah diu ahi a chu Satneng ahin. Chu, le, Sokhonen anung la pasal pa hi, api damlou a patna anto tauve. Api damlou a patna anung ajui a, athi chan a ama hin. Api lunghoi tah in kijen a, apa ten anboipi ahin. Abana hin, Ngamminlal, um la ha. Pa min langa Tingkhu Ngamminlal ahin. Ama loinu Delhi a natong ahin, aji achate andalhah a, ama jong hin andal tho ahin kipa amen. Chule aneopen Haominthang le, anei hi hung dingdoh masa le phan, hung dingdoh le phante. Anei hi le Haominthang. Langa, din sao sao le kipang lhon lhon uvin. Haominthang aneopen hin konmai a hi cheng ahin. Ama hi, apho hah thim jin. Ahivanga jokal tah a um kit na. A u te ho jouse service ahi ahile ama le Satneng. Amaho chang hi in a um uva, anu le apa hi achenpi uva ahi. A u te ho jouse jong Pathen jal in service bol cheh ahi jeh in mun chom chom a um uvin. Hiti chun, hinkho mang uvin, tuna i gel ahile, Haominthang le Hatneilhing le Satneng a ding ahi, hahsa ding chet ding ahi, ti ka phondoh nom tin tun, tupau ngailut penpen, Kimkhat jat lhung ding ati. Pu Pau lungset tah in hung dingdoh phante. Ama hi, ani che che na a hoilai jongle, apu teu joh ahin kana sei khel e. Ani che che na hi che jeng sun le jan hi jongle, ngailut tah ahin. Aji chate andalhah a, ani anjui a, hung pi ahi. Chan chu ka sei khel lou le. Hijong chun nahin sah utin, insung mite a dinga, mihem hin, chen khompi, kinai lampi tahtah. Khosa chi u jongle, insung mi hin akan seidoh nom chan chu hintin. Tuni hin, nungai pha phatna thusim ho jouse seivin, hile pa Lenso jong ahin. Leiset chunga ken ka pen a pet ka het kha lou min chi e. Ngaipha kiti le Lenso kiti hi ka ja kha lou ve. Koima cha hi amani min kibahpi dia um pon. Min kikhal cheh kicheng hon e. Ahin kon jong hi kikhal kasa ahi. Hichun Pa Limso jong hi, Limso kiti hi nama va leiset chunga dinga ahelou umlou ahi, Lamka langa dinga ahi, eimite langa. Ajeh chu ama hi thil ase ding tamtah jong hi, Limso kiti ma, Limsa tabanga umin. Apha ding jenga hi, insung kiboina, khosunga jong kinah kibaona ahung teng jongle, igamsung jenga jong hi, cham le lungmon umna dinga pan la tah ahi. Hichu pan alahna ho hi, chapang kei jongle kahet sunsun na hi, tuni chan geiya hin. Che che hite toh kinah tin, ahilou kinahna chu hiti hen ti umlou, na kinah theilou diu ahi. Ahiloule thilse chu thilpha lama ijam diu ahi ti ahi. Tuni chan a Pa Limso hi amin hi akisah toh mo mo kati ahi. Chule Nu Ngaipha jong hi, amin jong hi ngai jong ajaovin, pha jong ajaovin, mi tamtah hi apha jao chu aum nan ahivang, mi jouse hi amin chu apha ahivang ama se atam lou kihi. Tunia thinu hi kagel lai le amin hi, amin toh ahinkho kitoh chat kasa e. Achon dan, akhan dan, te jong, chalai kong lhon a pat na hi, tuni chan geiya hi, Nu Ngaiphan mi asei se, tuni chan gei hin, achate jong akive jong kiti poi. Hahsa jongle hahsa tah tah a pan la, kipana um le kipana um tah tah a pan la khat. Kahet chil chat khat ahi. Hiche chalai kong lhon til in, insung khat bangin kana cheng uvin, hahsat gentheina, ahiloule, tichun hinkho kana mang khom uvin. Hotel khat na bol in ama hin, khat na um in. Lai kong lhon chun, jingkah a hotel a mang kasei soh kei jiuvin. Ama hi vai le bazar a che ji. Ama thanop thada umlou, kamang chu kasei soh kei uva, number kajih uva, keiya 10, nanga 20, nanga 50, tahi kana thot ji. Lou lou. Lai chun khopi veng bou hi, chunglanga U Demjang le Kle te in tailou, U Thongkhai te in tailou, atang hi ana um poi. Chulai in kikhom in, hiti chun, nisih le mang seina kanei, namang isei lou neo, nang mang ipi hitam. Kidoh lai anom anom e. Leiset jong anom mama jeng in. Chulai kamang dui uva paisa kathot lou chu. Amaho nung aching mama jeng ji doh lou pen. Nanga chu namang chu hijat, namanga chu hijat ahin. Hijat ni thot ahin chuvang hi ahithei tapoi. Nanga hiche ahithei e, ti ho chu na. 10 a ikai le 50 kimu e chulai a chu. Ama nom. LTD ti min, ti min sa ham. Eijo a Pu Pau Solun chun. Nungah ho hi ven, chupa namu chu LTD man sang na hamphai, ati. Cheng 1 a 50 kicho, ahilou le 20 a 100 kicho ti ho ahi. Chule number hi ding dan ahin, keiho jong kana he hin, kithem chuna kana nei uve. Hitabanga chu Nu Ngaipha hi, khosunga jong sit umlou be, kagenthei ti jongle, insunga neh le chah, lungdei tah a neh a, cha le naote hinkho kha kha e. Mi nulun tah, seiphat um tah, Ngaipha kiti le chu achem kimset ahi. Amin tabang sanga hoi jo a, hinkho mang ahi ti kei chapang hi jong, hinkho kaman khom nauva kasei nom pen ahin, hichun tuni hin, aman eidalha uvin, ache nikho a pat in houbung mi, an ngol town in kho hen lang, chule houbung sunga kikhop nei jongle, dama hung lhung ding hi, ana kitaopi pi in, gel tabang louvin, ahung kile ding thu kijah chun, mipi ho jouse kilunghem in. Ama dammo hung kipat hin, ama hi dammo jing ji nai. Kei jong kaga che uvin, chulai in Pa Limso hi tulai tah, akiloipi khat khat toh kahi uvin, kache jing kei uvin ahile, kanu dammo hi katoh kha uvin. Ivet le hahsa mama jing in, CT scan galah ding, CT scan jou phat le doctor hon, anatna hi, hiti ding ahi ti hi asei ding bep ahi ti jeh chun, chu chu kangah uvin. Ahile CT scan agalah a result kangah lai tau hin, keiho sanga ja masa in tin, naote ni Jangminlen le Minthang ahung in, anu chu ana kiguhdoh uvin, keiho hetlou kah in. Ache kon beh le taona kimang hen tia ana tigel e. Adam ding deina in, lal lheh jongle, naote nin ana dal e ti thu kija in, ahung lhun u chu akija in, nikhat beh chung dam ta kigel ahile, dam ding deina in, alung atahsa hi, Kapa toh nao toh ache thei thei ni che uvin, taopi man lou na pudoh uve le. Houbung lamkai ho chun phamo kasah lheh jeng u ahi. Hijongle chu aphat ngona ahipon, naote ni chun adam theina ding deina a, ama tahsa na pudoh uva, na delpiu. Hile thu hung kijai le, vanleng chunga touna ho jong hung kijai in, valim so toh jong kihouvin. Hiti chun houbung in jong khohsah tah in mipi alen aneo umlouvin taona ikiman kop jing e ti pa hi iseidoh nom hintin. Leivui a kon palim ilo bang uva, vana kon palim jong ilo cheh diu ahi. Ven, thugu khat kaseipeh ui, ibonchauva ina imut min soh lou diu, ibonchauva sumkon gin khah pena chu, mitphet kah hai khat sunga ikhel soh diu ahi. Ijeh-inem itile, sumkon hung ging ding, chule mithi ho monmang theilou dia kikaitho diu. Eiho jong ikikhel soh diu ahi. Hijeh chun kasopi deitah te, dettah in sulong hoi hilouvin pang uvin. Pakai nikho hinkhoa natoh jouseu chu pan bei ahilou nahet jeh uvin phat jousen Pakai kin bolnan thalhing jing jing uvin. Chule Second Corinth bung 5 chang 17 ahin. Hijeh chun koi hile Christa toh hinkhom a chu thilsem thah soh ahitai. Atil a kisem masa chengse chu kitol ma ahitai ven. Thil thah soh tai. Pathen a thu boncha ding phattheiboh peh hen lang. Tunin Bible chang simnau kon chun imu uvin, leiset mihem chu nikhat thi ding ahi ti pa jong ihetsau ahi. Thina umlou vai le sochatna imu lou ding ahi ti pa hi tuni hin inu va kon jong imu uvin, ihinkho va jong imu uvin. Tunin vui theilou mi 100 val jen inei tauvin, gam le nam boi jeh in. Hiche jouse hi eiho dinga ilhendoh, MLA ho hin, minister ho hin, chule ilamkai ho, Inpi lamkai ho aboipi uvin, hijongle thu le la kicheh theilou jeh a kivui theilou. Chule thu le la khoh jeh a, border chena dinga, front line a dinga, asun ajan umlou a kihuh lai tah uva, mi tamtah in thina le manna atoh teng le gal tol lai hin, ama hi apet pet na vui ding ahi ti jong ahi kivui in. Hijongle tuni hin, ilamkai te ho panlahna le Pathen koma itaonau jeh in, front line a ding ho, Pathen koma itaopi uva, ilamkai te ho panhuna jal tuni hin, thi le thi man le man ti jong lou hen. Inu lungdamsa hi, jani mama vui lem ding jongle, khohsahna deitah in haosa upa le khosung mite ho phatsahna bangin tunin, gal le tol idinpi lai tah jongle inu lungdamsa itobang a i-up thei hi kagel le, loupi kasah in, hiche jouse ilamkai te ho panlahna jal le teng le, front line a ding volunteer ho hen lang, chule nam sepai ho jongle Pathen umpina ichan uva lungdong le hela, tu phat chan a hi, inu i-up theina pau hi Pathen jal ahin, itaonau jal ahi ti iheuvin. Ama thina le manna jeh hin, insung khohsahna kinei jin, khosunga, houbung sunga taona ho jong tuni chan a hi ama kin a kimanga, kibol theilou ahi. Hichun, jing nilhah pat a jong i continue, ijop kit diu ahi. Tobang chun leiset chunga hin hahsat gentheina tamtah hi imakho aumin, tuni chan a hi taona jal in imachal uve, inam sung jong ti imu uvin, hiche jouse Pathen jal ahi ti kilhonin, tunin leiset chunga hi thina kiti hi itoh soh kei diu ahi. Hiche thina ana kihung lou ho dinga chu vangsetna hamsetna lentah um ding ti pa hi imu uvin. Thuguh khat kisep chu ipi ham tile, ibonchau Pakai hung nikho teng le imut mil lou diu ahi. Sumkon hung ging ding, chuteng le athisa jouse kaitho a um ding. Eiho jouse jong ahing chan jong mitphet kah louva, imel u kikhelsah Pakai anga iche diu ahi, ati. Hiche Pakai anga che dinga chu tunia adam chan igel diu chu ama hi, Aphatna le hoina ho, Pathen a kitahna ho le, chule adinmun ho chu kicheh tah in ahitauvin. Hichun tunia igel diu pen u chu adam changin ipi igel diu ham tile, kasopi dettahte, suhlong hoi hilouvin, dettah in Pakai a hinkho naman pau chu suhlong hoi hilouvin mang uvin. Hichun phat jousen Pakai thilbolnan hinkho mang uvin, ati pa hi, leiset a adam changin, hiche thu pa hi, igel khoh pen diu ahi. Ijeh inem itile igel khoh lou le ama tabanga ihinkho hi akichaina nikho hung teng le, kiging man louva, itoh phat man ho jong kisan thei louva hinkho iman diu pau, Pakai angsunga ichan bou diu pau, kisukehna lou dinga hiche Corinth mite koma lekha kithat ahi ti imu uvin ahi. Tunin inu hi houpi thei jong hitapon, chule donbut thei jong hitapon, alim le mel ingailut uva, asunga kon ho le, u le nao hing le kom mi hijat, ajapha jousen, ihi ilonpi a ikapi u ahi. Hichun ti Corinth thot nina, bung 5 chang 17 chu ija kasimna chu ivet leu chun, thilsem jouse Jesu Christa a ihinkhom tengle athah ahitai. Veuvin thilthah alui jouse mangin athah ahitai ti hi. Tunia hi inu hi leiset tahsa alui ho jouse pailhah a Pakai angsanga athah beh a, hiche chanvou leiset damsunga atoh phat man kisan dinga thilthah beh soh a tunia hi ama hi ivui lim ding ahi ti hi. Tunia imitlhi lonpi lou ding, ikappi lou ding ahi. Pathen thupha um vanga thilthah beh soh a, ama hinna thah beh kivon a, Pakai anga noma kichol lou ding ahitai ti pa hi, eihon, eiho le Jesu Christa itahsan nau pa hi, ikituhdet jing uva, thilthah asem, ama hi thilthah alut ahitai, alui ho jouse chu apailhah. Hichun ama banga athah a ilut mi teng le, ichanvou diu Pakai manga nahinkho namanna pau, leiset hahsat gentheina, kana le lhilonna, hinkho gentheina tamtah ineina pau, ikiledohna diu le Pakai anga nomsa tah a iumna diu pau, ichanvou pau chu thilthah kisem pa chu, ichanvou ichan nau nikho ahijeh in tunin, insung mite jong, laina jong le mitlhi lonna tamtah um le Pakai anga ikisel uva, chule Pakai koma ama hon khat a kache ding, tuna damchang iche soh kei ding ahi. Hichun ichanvou pau kisuhsetna lou ding, hinkho inei soh Pathen a dingin manphatah in mang ute ti chu chomcha iseidoh nom tin, Pathen a thu boncha din phatthei boh pi hen lang. Tua hi ama le deilhen, vana cheng ding kalung kinem, imadang vang hilou, Jesu Christa hi, ama kinepna, Pathen koma achanvou kinepna, agaldotna la khat ahijeh in, hiche hi ina sah diu ahi. Isah jou teng le, keiman taona kahin man ding. Taona man jou teng le, jua sei banga chu lim aban bana kilahna phat hung um intin, mipi ho jouse taona man jou teng le, pastor pa lamkaina cross keiman kaput le, koi kho ti talou a, houbung lamkai, upa ho, pastor ho, chule church committee ho, mithi masanga ikijot diu, abana along chu, Youth Club hon, insung miten ahin kilhonpi, abana mipi ho boncha iche diu, insung mite ngainatna, tuna hung kalsoh ho ngailutna, vetsahna dinga antam khat cha cha agon pa hi, insung miten ahin tepna bana, mipi ho jouse avel a, pan ilah kit diuvin kahin tem uvin. Ihung lhun teng le chulai a hi, upa pun taona manpi diu ahi ti chu hintin. Tuni hin, tuni nikho 21, September kum 2023. Tuni nikho hin ingailu tah mai u, tahsa le lhagao a, ei le tui neh khompi uva, Pathen vahchoi khompi, ilen khompi, ingailu tah mai, Nu Lun, Nu Ngaiphai. Leiset tahsa thina atoh tah jeh in, athi le ahing iumkhom thei talou diu jeh in, mihing le mithi iumkhom thei lou diu ahi jeh in, tuni hin Pakai lhacha, area pastor khut a, tila lhanmol a vui liam dingin hiche insunga kon hin, keima Pakai lhacha, Upa L. Khupkhothang, houbung chairman in, Pa toh, Chapa toh, chule Lhagao Theng min in, Hiche insung a kon hin kan lhadoh tan ahi. Hichun tunin ama lungdamsa in khompi thei talou ding jeh uvin, mipi ho jousen ama vailhahna in ikhut chet lam chet ana tung u hite. Mipi ana ding u tin, la chu sa u tin, sa jou teng le, keiman taona kan man le, i vailhah tai. Krista songpi Pakai, kachennau gam leiset boina hahsatna, genthei katoh laitah le min ilunna le kana, galjam hinkho hahsat gentheina katoh laitah uva hin Pakai, khosung le veng sunga, kho le veng phutdoh a, chule houbung phutdoh a, ana lamkai masa, hiche insunga kona kanu Ngaiphan, leiset tahsa thina le hamon aduh tah jeh in Pakai, insunga hin jet le vei a nu le pa te kahiuvin, insung mite le houbung mite, khosung mite, ajapha chan ho jouse lunglen poldouna in hinkho namang jing jong Pakai, tunin namin loupina dinga hiche insunga kona hiche kanu lhahdoh aum thei jeh in namin loupi kathangvah uhi. Pakai Pathen, tunia kona ama lungdamsa hi lhanmol a nalhacha khut a kanpehdoh toh kilhon a nalhachan boilemna nei lai tan. Hichun alungdamsa hung kipudoh tahen lang Pakai Pathen, insung hi lamvai a lup a touna nehna donna mun hung hong a, chule lhagao le tahsa kiloikhomna mun jong hung hong dai tai. Hijongle Pakai Pathen nangin alup mun, atou mun, aneh mun, insunga minu hina, mi tehpi hina, mipi hina, adinmun ho jouse hi Pakai molpho tah a hung hijongle Pakai molpho louva, nangma hilai mun ho jouse a chun nahung dinga lungmonna lhagao insung mite napeh dinga hung katao ahi. Tuni hin angailu cheng houbung mi kahiuvin, jet le vei u le nao, hiu le kom, haosa upa hilang, angaina ho jouse lai mun a hi ama lungdamsa hi kanlhahdoh toh kilhon a Pakai, nalungsetna neiumpi uva, hiche namin loupina dinga chun nalhacha hi, nalhacha pu khut a boilem dai tan. Chule Pakai Pathen, chikin program malama kaman u kachai kasei jong nangman ma eipui dinga hung katao ahi. Loupina nangma hung chang lang Pakai Pathen, nachate chunga nangma hung vaihom lang, tunia lhagao le tahsa kitilkhouna thua, nathubu thengtah kasimdoh, lhagao le tahsa kilungmonna thu kasei ho jouse, insung mite ding le khosung mite le houbung mite dia lungmon nei ding phatthei boh ding nang katao ahi. Loupina nangma hung chang lang, Kamalam program a jong lolhinna eipen peh a. Hiche lungdamsa kapudoh diu pou nangma khut a lhan a. Hatchungnung a thisan mantam tah lhepau ka Pakai Jesu min a katao ahi. Ana tou hitin, lungdamsa hi jun lom ten. gel ho hi a chamkim thei poi. Ka kipana le o ka nop lai nikho, chomlou kah in a bei jitai, ka jingna gam ahi. O achom ngei je, lei mihem hinkho hi, achal jing nitin in, ka kipah nikho jong, chomlouvin amol jitai. Tahsan na molkhun chunga, lungin kahin ngai tave, o damlai nikho. O achom ngei je, lei kipana hi, i ngaichat bangin thil jouse aum thei ji poi. Lung agel phalou genthei hahsatna ho, chomlou kah in ahung lhung ji, o ka hinkho sung hi. Ngailut, ngailut tao, nu, minu, elo, ipiu, isopinu. Ama vuilim thei dinga Pathen in phat pha eipeh jiuvin, Pathen thangvahna iga peuvin. Mihem a dinga thina kiti hi achaina ahipoi. Hiche leiset hinkho kichai tenga tahsa pua ihinnau kichai tenga le phat sot jo Pathen anga mantheina le Pathen lunggel a mantheina mabal a hin um e ti iheuvin. Tuni nikhon inu hi Pathen koma hinkho mang dinga tahsan umtah ahi ti pa hi iga phongdoh masa uvin ahi. Thina hin insunga ingai tahtah, ahilouleh lungset ho, it penpen ho, eilahpeh in igel jiuvin ahin tuni nikho hin. Thina hin ihinkho uva, idamlai sung uva, ikinepnau le ilungmonnau Pathen kom jon dinga ikinepna pau jonna, jotna joh ahi ti pa hi iga phongdoh uvin ahi. Chutoh kilhon chun tuni nikho hin Revelation bung 21 chang 4na thuseina a hin lungmonna ikipeh diuvin kaga seitem nomin, houbung mipi ho ahin, khosung mipi ho hin, adeh in insung mipi ho. Revelation bung 21 chang 4na chun, chule amit cheng uva, amitlhi cheng seu atheh ngim ding, chule thina umtalou hel ding, chule lhasetna le kana, chule natna thohgim umtalou ding ahi. Thil masa ho chengse chu kitolmong soh ahitai, ati. Tuni nikho hin, itahsan u, ikinepnau mun, iche nom soh keinau mun, ama hin ana che masa ahitai ti hi heu hitin, hiche ama jotna mun jon thei dingin, houbung mipi ho, ahung khom ho jouse, Pathen in phatthei boh hen lang, Pathen he a, Pathen song ho chu, Pathen koma jot ding ahi, ti ama hinkhoa kona imu uvin, tuni nikhoa, hitabanga, lungmonna nei nailou hon jong, tuni nikho hi, Pathen a dinga, kigel thah a Pathen hetna le Pathen belna a, inei theina diuvin, tuni nikho in neipiu, ahilouleh inu, ininu, laimuna ivui u hin, Pathen kom jotna thei phat inei nalai uve ti phondohna hihen tin kaga phondoh ahi. Chutoh kilhon chun, nidang phat danga banga, leivuhna ho ti ho phat hung umlou ding jeh in achaina chan, taona chan kahin manpai ding ahin tin, tuin keima Pastor Mangminthang Area Pastor, M Songgel Pastor Area in, ima jouse bolthei Pathen in tuni nikhoa inu Ngaipha hi, alhagao hi lah a pha asah tah a, ama koma choldo dinga akou toh kilhonin, atahsa hi hiche lai muna hin, leiset chu leiset, chuti nale vut chu vut soh dingin, Pathen loupi ni, akiphondoh ni, ama hung kit nikho teng teh, hiche lai muna kona, hung kaithou a um a, Pathen kom jon dingin, hiche lai muna hin keima, Pa Pathen, Chapa Pathen le Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Pathen henga taona hin nei peng kate. Ka kinepnau mun te ho ka jot phat teng ule Pakai eihonpi uva Pakai nangma nahi in. Hitabang kinepna mun jot theina lampi jong eisempi uva Pakai nangma nahi jeh in namin theng ka thangvah in ahi. Ka leiset hinkho dam sunga hin nangma kom lhun theina ding lampi ka kisemdoh uva, nangma kom lhun kal hi ka ngah la louvin. Hijongle mihem ka hi jeh uvin hitabang lhunna thei mun chu ka lhun teng ule ka kingai jiu tahsa a, ka kingailutna jeh uvin pul ka dou jiuvin ka kap jiuvin ahi. Hijongle tuni nikho a nangma kisong le nangma kinem ho, nangma tahsan ho a dinga chu hiche hi ka kikhannau akhonna ahipoi ti ka het jeh uvin namin ka thangvah in ahi. Chutoh kilhon chun tuni nikho a ka nu, Nu Ngaipha chulai mun a ka hin vuilem uvin, nangma nahung, hiche leiset a nahung kit nikho ngah a, kaithou ding ngah a, chulai mun a hin ka hin vuilem uvin, Pakai, ama dinga achaina hilou jeh in, insung mite hon jong lunghemna puldouna a hinkho mang lou a Pakai, nangma a hitabang phat pha neigonpeh jeh uva kipah thanom ja dingin phattheiboh dingin ka tao kit nalai in. Pakai Pathen, hiche lai ama hinkho abei toh kilhon a atahsa hiche lai mun a leiset chu leiset, vut chu vut soh dinga ka hin vuilem nauva hin, nangma phatna le nangma thilbol theina ho ka phondoh thei jeh uvin namin theng ka thangvah in ahi. Nangma na thodoh kit banga chulai mun a thodoh kit dingin ka hin vuilem uvin, adalhah insung mite ho, atahsa adalhah insung mite ho, houbung mipi, khosung mipi ho, angaicheng ho jouse hi nangma a lungmong thei ding le nangma a ama toh kilamto kit thei dingin ka lhagao hinkho jong phatthei neiboh in tin ka hung tao kit nalai in ahi. Ka bol ho jouse na loupina hihen lang, nangma thokitna nahi ti hejing puma ka vui thei jeh in namin thangvah pumin, phat te ho chai kahsea ka bol thei jeh in namin ka thangvah in ahi. Abana lhan hin, lhana na hin tong nalai ding ho jong phattheiboh in lang, tuchan geiya nangma nei umpi banga amahon jong lhan te ho ahin suhtup kahsea kisuhkhahna thei thil chom chom hoa kona nangman hin veng ding ka tao in ahi. Hiche kin ka chai uva in lam ka jot teng u jongle Pakai, lunglenga puldouna mihem hina neo jongleng Pakai che val louva nangma kinepna le lungmonna puma in lhung thei ding ka bonchauvin phatthei neiboh uvin tin, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa min ka hung tao in ahi. Amen. O achom ngei jeh, lei mihem hinkho hi achal jing nitin in, ka kipah nikho jong chomlouvin amol jitai. O Dante tuni tahsan amol kun chunga lungin kahin ngai tave. O damlai nikho. I Pakai chenna gam i lhun ding le, Jesu genthei kana ho hi mil ta ding chu a, o i thi nop tam chung khopi in hoi chu, ka ngai ngei Pakai sim gam, iti ka lhung ta dem. O achom ngei jeh, lei mihem hinkho hi achal jing nitin in, ka kipah nikho jong Von loupi sil in leng in vahchate. Kei dia jong mun um, achu gam a chun. Ka ngai tate, ka ngai tate. Amun loupi, hoina jouse sangin. Lungset pa lou, Christa neo dei um chu. Mu ka nom ka lung, van bana ding. Ahoina sei. Mu ka